usaldati mulle ülesanne kuulutada välja tänase konverentsi kõik tähtsad esinejad, ülikooli juhid ja teadlased, ning teatada teile, et täna tutvustame siin kahte olulist raamatut, anname üle haridusuuendusliku algatuse auhinna ja tutvustame ka kahte tähtsat uuringut. Tallinna Ülikool on uhke, et me kanname edasi 100-aastase järjepidevuse õpetajahariduse tava, mis sai alguse juba 1919, kui asus tegutsema Tallinna õpetajate seminar, mis on meie ülikooli üks juuri. Tänavu on aga veel üks eriline aasta. Üsna täpselt 80 aastat tagasi, ehk 1940 aasta sügisel, algas esimene õppeaasta legendaarses hoones, mis praegu asub Tallinnas aadressil Narva maante 15 ja kuulub Terra majana Tallinna Ülikooli linnaku koosseisu. See maja on armas kindlasti ka paljudele tänase konverentsi osalejatele. Ehkki linnak on juba tervelt 6 maja suur ja alles tänavu avati kõige uuem ehk Viita maja, jääb Alar Kotli ja Eerika Nõva loodud hoone ikkagi meie armsaks haridustempliks. Ning loomulikult jääb Tallinna Ülikool Eesti õpetajahariduse ja loova haridusmõtte lipulaevaks. Sõna tervituseks on selle lipulaeva praegusel kaptenil, Tallinna Ülikooli õppeprorektoril ja rektori kohusetäitjal Priit Reiskal. Tere hommikust, head kolleegid ja konverentsist osavõtjad! Sellised üritused tavaliselt toimuvadki just nimelt siis ajaloolistel põhjustel, et eelmisel aastal me tähistasime 100 aastat õpetajaharidusest, nüüd meil on 80 aastat Terramajast ja nii edasi, et ühelt poolt on see väga tore, et need traditsioonid on väga olulised ja nendele traditsioonidele saab alati asju üles ehitada. Ise küsimus on siis ka selles, et kas me seda ka teeme. Ja mul on tõesti väga hea meel, et me oleme seda väga hästi teinud. Just üle eile tuli välja Times Ranking, mille järgi siis Tallinna Ülikool on õpetajahariduses, haridusteadustes või kasvatusteadustes, kuidas keegi armastab öelda, maailma 301 kuni 400 parima ülikooli hulgas. Et see on tõepoolest väga kõrge koht ja noh, ütleme niimoodi, et ühelt poolt on see hea, antud konverentsil on see hea, aga mõnel teisel konverentsil see nii hea mainida ei oleks, et nüüd see on kõige kõrgem valdkond Tallinna Ülikoolis. Et teistes me paraku nüüd oleme sellel aastal natukene langenud, aga just õpetajahariduse ja haridusteaduste valdkonnas oleme tõusnud sinna hulka. Ja kui nüüd alamkategooriates vaadata, siis õpetuse valdkonnas, õppevaldkonnas oleme me kõige parem ja kui muidu on Tartu Ülikool meiega ühel pulgal, siis siin oleme me Tartu Ülikoolis ka ees. Et see on alati Eesti kontekstis muidugi ka oluline ära mainida. Ma ei ole küll väga suur selline rankingute austaja, ma tean ka, kuidas nende rankingutega manipuleeritakse. Meie muidugi seda teinud ei ole, aga mõned teised ülikoolid, ma seda tean, aga siiski, midagi ta näitab ja ma arvan, et rankingute puhul on kindlasti oluline see, et midagi seal on tõde ja kui on põhjust, millegi üle rõõmustada, siis seda põhjust tuleb ära kasutada. Täpselt sama nagu PISA rankingu puhul. Nii et see on nagu selline märgiline, et täna me oleme siin koos uue haridusmõtte osas ja see ranking ka näitab, et me tõepoolest oleme maailma, noh, võiks öelda ikkagi päris tipus selles vallas. Tallinna Ülikoolile on loomulikult see valdkond kõige olulisem. Nüüd oleme me ka Tallinna Ülikooli sees selle valdkonnaga tipus ja järgmise aasta alguses valitakse ülikoolil uus rektor ja järgmise aasta teises pooles hakatakse koostama juba ülikooli uut arengukava. Ja ma olen täiesti kindel, et see valdkond saab olema ka üheks kõige oluliseks valdkonnaks selle arengukava koostamisel. Nii et me oleme siin väga õiges kohas, et hariduse mõtet siin edasi viia. Ma tahan
tänada ka kõiki, kes on panustanud sellesse, et me oleme sellise saavutuseni jõudnud, ja ma usun, et ka see tänane üritus, kus me vaatame siis kahe uue raamatu näol seda, mis me siin kõige värskemalt oleme teaduse vallas saavutanud, see tänane üritus panustab sellesse, et järgnevatel aastatel me võib-olla veel saaksime tõusta, et meil natukene ka rankingutes on veel ruumi tõusmiseks. Nii et soovin kõigile toredaid mõttevahetusi täna. Aitäh! Tervituseks astub mikrofoni juurde Tallinna Ülikooli Haridusteaduste Instituudi direktor Tiia Õun. Head kolleegid, head partnerid! Oleme täna tulnud siia selleks, et rääkida haridusmõttest. See on see meie tänase päeva motto, meie konverentsi ja teie kokkukutsumise eesmärk olnud. Ja ma arvan, et see on äärmiselt oluline teema, et mõelda selle hariduse mõtte taha. Ehk siis, kui me ise oleme ka öelnud ja suures telesaates välja kuulutanud, et me oleme maailma kõige targem rahvas, siis tegelikult, mis on selle meie tarkuse taga? Millised mõtted keerlevad meie peas, millised mõtteid me oleme koondanud, milliseid ideid me sellega oleme seostanud? Tänane päev on meil väga huvitavalt kujunenud võib-olla ka ajastukohaselt 2+2 ürituseks, et meil on siis kaks raamatututustust ja kaks uuringututustust. Ja ma arvan, et mõlemalt poolt meil siis täna need sellised põhilised märksõnad on traditsioon, milline on see ajastu, kust me oleme tulnud, teiselt poolt, millised on need uuendused, kuhu suunas me tahame minna, mida me oleme teinud, ja võib-olla keskselt mõelda selle üle, ja võib-olla ka just selle kontekstis, mida Priit Reis ka nimetas, et mis on need meie edutegurid? Et me oleme rankingutes, me oleme PISAs kõrgel, meil on endal uhke tunne oma hariduse üle, me väärtustame haridust. Mis on need edutegurid? Mis on need võtmekvaliteedid? Mis on see, millest hoida, mida lahti lasta, mida kaasa viia? Ehk siis, ja millest tunnistada? Nii et ma arvangi, et selleks, et mõtestada tänast päeva, tuleb meil vaadata korraks eilsesse ja unistada ilusast homsest. Soovin kõigile kaunist konverentsi. Kuigi haridus liigub kõik võimalikesse e-kanalitesse ja kindlasti saabub ka selline päev, kus õpetaja ja õppija enam teineteisele silma ei vaata, on siiski praegu veel aeg, kui eestlaste hinnangut ühele või teisele valdkonnale või ühele või teisele sündmusele näitab see, kas selle kohta on ilmunud ka paperile trükitud raamat. Võin uhkusega öelda, et Tallinna Ülikooli kirjastuselt ilmus äsja raamat Haridusmõte. Uurijad ja õppejõud pakuvad selles välja oma vaate hariduselule ning mitmele Eesti ja üleilmse haridusdebati sõlmküsimusele. Iga ühel on võimalik see raamat ka endale osta, seda lausa siin samas konverentsil, aga te paremini teaksite, millise raamatu te ostate, siis kutsuma siia haridusmõtte kokkupanija Tallinna Ülikooli professori Mati Heidmetsa. Tere hommikust! Üks korralik konverents algab millega? Plenaar ettekandega. See on pikk ja tark jutt. Meil on täna 20 plenaar ettekannet. Nad on juba kirja pandud ja nad on loetavad selle raamatu seest. No nii. Peaks nüüd siit edasi saama. Teeme nii, et ma tõstan sõrme üles, panen edasi. Panen sellega käima. Nii. Nüüd töötab. Aitäh.
paksud eestikeelsed raamatud ei ole praegusel ajal moes. Praegu on säutsude ajastu. Säutsudega juhitakse riike, säutsudega võetakse naisi ja mehi. Akadeemilises maailmas on praegu ingliskeelsete 1-1 artiklit ajastu. Ka omamoodi akadeemilised säutsud. See, et ilmub üks paks, pikk eestikeelne raamat, on kindlasti sündmus. Ja asjakohane on küsida, miks? No ei lähe edasi. No, siit. Nüüd läks, oi, nüüd läks liiga palju. No nüüd on õige jutt ees. Et on põhjust küsida, et miks siis kirjutatakse paksu eestikeelset raamatut. Eks siin ole mitu põhjust. Üks põhjus on see, mida siin juba mainiti, et 100 aastat on 100 aastat. Ja on see kindlasti üks oluline põhjus, miks kuskil paar aastat tagasi tekkis idee, et võiks mitte just selle 100 aasta ajalugu kirjutada, seda me veel ei osanud ja see võtab veel aega. Aga võiks proovida kaardistada seda maastikku, kuhu haridusmõte on tänaseks jõudnud, enne kõike siin ülikoolis. Ja see oli algne idee. Sellel ideel, seda ideed algul muidugi kritiseeriti ja üks kritiseerimise suund oli see, et noh, et eks need pedagoogid ja haridusteadlased ja kasvatusteadlased on ju nii erinevad inimesed, et nad lähevad kohe vaidlema ja neid ei ole võimalik nagu ühte asja tegema panna. Selgub, et on küll. Ja päris lahedalt tuli see tegemine välja selles mõttes, et väga suuri selliseid ilmavaatelisi ja ka ideoloogilisi erimeelsusi ei olnud. Ainukene tõsisem erimeelsus hakkas kerkima siis, kui päris lõpus hakati kaane piltiraamatule valima. Ja no siis tekisid küll parteid. Aga õnneks oli selleks niivõrd vähe aega, et see tuli lihtsalt ära otsustada ja tuli selline kaale pilt, nagu siit paistab. Nüüd selleks, et tublimad inimesed on juba selle raamat ostnud, ma tean. Ja kes veel ei ole, kes kõhkleb, ma teen hästi kiire sissevaate sellesse, mida see raamat pakub. Selle raamatu esimene osa annab meile teada, et Eestis haridusfilosofia, kasvatusteaduste ajalugu, selline suure pildi loomine ja selle analüüs on täiesti olemas. Eestis on uurijad, kes selles valdkonnas panustavad ja no, on suutelised mitte ainult esitama neid erinevaid voolusid on, et siis teemad Eesti kasvatusteaduslikku mõttearengust või siis didaktikast ja kurikulumist ja nende vahelistest pingetest. See pinge muide mitu aastat käis siin ülikooli koridori mööda, tema nimi oli Tero Audio, kellele oli otsa ette kirjutatud, et mulle meeldib didaktika ja ei meeldi kurikulum. Alternatiivpedagoogikast on siin päris palju juttu. Ma arvan, et paljude inimeste jaoks on see natuke üllatav, et Eestis on tegelikult hästi tugev selline alternatiivpedagoogiline vool olemas. Ja mis seal taga on ja kes nad on, seda võite siit kohe lugeda. Ja esimene tükk sellest raamatust on siis selline natukene üldisem ja noh, mõnes mõttes ka natuke filosoofilisem vaade. No nii, nüüd tuli ette ka teine osa. Teine osa vaatab tegelikult siia ülikooli sisse ja räägib sellest, mida see ülikool ja kuidas
on õpetanud ja õpetab alates alusharidusest kuni täiskasvanu hariduse ja noorsootööni välja. Paljudele võib olla üllatus, aga suhteliselt hiljuti on ka selline valdkond nagu noorsootöö jõudnud ülikooli õppekavade hulka ja noorsootöötajad mitte ainult Eestis, vaid juba õige mitmetes riikides koolitatakse ülikooli tasemel. Kolmas osa on pühendatud sellistele haridusvaldkonna pingetele, erimeelsustele ja ka valikutele. Räägime õppijakesksusest, mille puhul, kes viitsib läbi lugeda, saab teada, et see ei sugugi ei tähenda kõik lubavust ja seda, et no nii-öelda vaba õpetust ja vaba kasvatust, vaid see tähendab ühelt poolt tõesti autonoome pakkumist, aga teiselt poolt selge struktuuri ette andmist lapsele. Siis on paar artiklit, mis ma arvan, et nii mõnelegi kasvatusteadlastele võib-olla väga hästi ei meeldi, mille niisugune tagamõte või niisugune sõnum on see, et tegelikult kasvatusteadusi võib vaadata ka psühholoogia rakendusvaldkonnana. Ja see on ikka pikk debatt. Ja ma arvan, et see debatt on siin esitatud suhteliselt viisakal ja intelligentsel kujul. Ja on eraldi tähelepanu alla võetud kaks sellist tänase päeva teravat teemat. Üks on digisõltuvus, mis ei ole ju ainult kooli küsimus, aga ta on terve ühiskonna teema täna meil, aga koolis selgelt ilmnev. Ja teiselt poolt kooli valik. Minu jaoks oli isegi natuke üllatav, et selline niisugune lihtne küsimus, kuhu kooli oma laps panna, et sellest on saanud ülemaailmne uurimisvaldkond. Maailmas on umbes 500 teadlast, kes on oma elu sellele pühendanud, et uurida välja, et mis see kooli valik on, mis tema mõjud on ja kuidas sellesse suhtuda. Nii. Ja viimane osa räägib, vaatab tulevikku, kes loeb, saab teada, et tegelikult kooli ja hariduse tulevikud sepistatakse sageli ja olulisel määral väljaspool kooli, enne kõike töömaailmas ja sellest, kuidas muutub töö, sisu, korraldus, on ja tulevikus võib-olla veelgi rohkem hakkab kujunema ja muutuma ka see, mida tegelikult noortele inimestele tuleb õpetada, mis viisil tuleb täiskasvanud ümber õpetada. Üks eraldi selline suur mõttelõng selles tuleviku vaates räägib sellest, et kuidas akadeemilises keskkonnas, ülikoolis, uurijate maailmas tekivad ja katsetatavad ideed koolipraktikasse võiksid jõuda, peaksid jõudma ja mis laadi koostööd ülikoolid ja koolid võiksid selles vallas teha. Tuuakse ka konkreetsed näiteid, mida Tallinna Ülikool tuleviku kooli sildi all on juba ära teinud. Nii et kui nüüd neile neljale osale peale vaadata, siis tuleb ju, kindlasti olete nõus, et paks eestikeelne raamat on hea mõte. Ja no, tõenäoliselt oleks neid veel rohkem vaja toota. Nüüd, kuna see on siis natukene meil ka selle raamatu esitlus, siis ei pääse me kiitusest. Kõigepealt ma tahaksin kiita väga kõiki autoreid, kes ei läinud riidu. Ja ka kaanepildi osas juba peaaegu said üks meelele. Valun neid autorid, kes täna siin on, tuuske korra ülesse. Ja kõik need autorid, kes on kodus seal ekraani ees, tuuske ka ülesse. Ja teeme neile ühe aplausi. Kodus võite ka teha. Aitäh! Siis ma tahaks nüüd reklaami teha, kui keegi tahab
saada professionaalset, kiiret ja sõbralikku kirjastamist, siis tuleb pöörduda Tallinna Ülikooli kirjastuse poole. Kas meil on siin kirjastuse esindajad? Võiksid üles tõusta? Me nagu hea meelega plaksutaks. Aitäh! Lugejaid ei saa üles kutsuda, üles tõstma või tõusma, sest ma arvan, et neid, kes on see 550 lehekülge läbi lugenud, veel päris ei ole, aga juba paari nädala pärast kindlasti on. Nüüd, et see tutvustus, raamatututvustus ei jääks lihtsalt selliseks kaane peale vaatamiseks. Me teeme siin ja me plaanisime teha ühe teema osas, mida see raamat käsitleb. Natukene sügavama või veidi põhjalikuma sisse vaate. See on see sama teema, milles siin natuke ka mainimist oli, hariduse traditsioon, kogemus, see tarkus, mis on kogunenud põlvkondade ja aastatega, ja teiselt poolt uuendus, muutused. Ja see on tänases ühiskonnas, see on ainult ju kooliteema, see on tänases ühiskonnas suur teema, ja mitte ainult Eestis üle maailma. Mõned korraldavad selle teemalisi referendume, mõned valivad selle põhjal presidente. See on suur teema. Õnneks ei ole haridusmaailmas ehk see pinge traditsioonihoidjate ja uuendajate vahel ehk nii tugevaks läinud, kui ta mõnes teises eluvaldkonnas on, aga nad on olemas ja noh, ma loodan meie raamatu puhul suhteliselt intelligentsel viisil ka arutletud ja kaalutud. Nii et praegu peaks meil järgnema siis üks raamatust tõukuv mõttevahetus, mis sisaldab kahte lühiettekannet pluss võimalus siis saalil ka panustada ja arvata nende kahe pooluse traditsiooni hoidmise ja uuendamise vajalikkuse, põhjendatuse ja mõistlikkuse osas. Minu poolt kõigile aitäh ja annan edasi Sure Vollile mikrofoni. Lugupeetud professor on oma sõnad öelnud ja tegelikult, kui me oleksime väga viisakad, siis me tema sõnades ei kahtleks üldse. Aga ometi on ennast kirja pannud Tallinna Ülikooli Haridusteaduste Instituudi vanemteadur Rain Mikser ja tema tahab öelda umbes nii, et enamik tänaseid uuendusi on unustatud vana. Kas tõesti? Kuulame. Aitäh Sule Vollile kõigepealt meelde tuletamast, see absoluutselt 100% on vastu pidi, ma ei ole ennast kirja pannud, ma pean pärast vist seal laua juures tegema, ma otsin, et kui on vaja, allkirja puudu jääb, siis ma panen mitu tükki. Aga veel suurem tänu kõigepealt, kuna ma nüüd tõesti olen esimene siin juhtumisi, kes saab mikrofoni ees tänada Matit selle raamatu konstruktiivse toimetamise eest ja ma alustaks selle samaga, millega Mati alustas. Paks eestikeelne raamat, mis ei ole moes. Mind kõnetas see mõte kohe, kui tuli teade, et meie raamat on ilmunud, meie kõigi raamat on ilmunud Mati toimetamisel, et natukene rohkem kui kuu aega tagasi oli mul võimalus olla Tartus peaaegu sama paksu eestikeelse akadeemilise haridusalase raamatu õppekava teooria. Tutvustusel oli õnn toimetada oma hea kolleegi Edgar Krulli raamatut. Temal on neid kaks tükki viimase kolme aasta jooksul eestikeelseid pakse raamatuid ilmunud. Nii et võib-olla see on märk sellest, et tõesti, et kui see üks ühtede ajastu jääb ajastuks, ajastu põhimõtteliselt läheb ükskord üle, selle juurde me kohe jõuame jälle, siis on võib-olla kunagi paistab jälle ka see aeg, et mitte ainult need, kes on juba kas teatud staaži või vanuse tõttu sellest üks ühtede survest natukene vabamad saavad kirjutada pakse eestikeelseid raamatuid, vaid saavad ka need, kes on oma karjääri
ütleme, haridusalase akadeemilise karjääri kusagil teises etapis. Õnnestus esimesel korral. Kui see on loetav, siis ma korraks paneks suu kinni ja meeli ei topeldaks. Kuidas? Hüppas edasi. Aha, see on pealkiri. Nii. Või pean lugema kaasa? Kuidas? Nii. See on ajalehest The Guardian, Briti ajalehest üle 20 aasta tagasi võetud väljavõtte, millest mina olen lugenud Aivar Kuutsoni vahendusel ühest tema raamatust. Vajadus, jutumärkidega muutuste järele, on Euroopa ajaloos osutunud sääraseks malakaks ning see on õigustanud sedavõrd paljud tegelikult tarbetut, rumalat või traagilist, et praeguseks peaks olema kinnistunud põhimõte, mille kohaselt selle propageerimisele tuleb alati vastata väga kindla küsimusega. Miks? See ei ole konservatismi, isegi mitte väikese kaaga, vaid terve mõistus. Me peaks meelde tuletama, kui mitu korda me oleme samas kohas juba varem olnud. Ma alustan oma ja Aivori peatükki sellega, tähendab minu idee oli see Aivori raamatust sinna sisse võtta. See siis on nii soojendamiseks pealkirja, töötab küll, aga hüppab. Ühesõnaga, mille juurde ma tahaks jõuda ja mida ma loodan näitlikustada nüüd mõnede õpetajate tsitaatidega, keda ma olen siis, kellele ma olen viidanud, siis selles enamik neist on nimelt eesti keeles läbi viidud intervjuud, mõni on ka ingliskeelse, originaalis inglise keeles Aivori poolt läbi viidud intervjuu. Aga küsimus on siis uuenduse ja selle või uutsuse ja muutuste ja teiselt poolt siis traditsioonilise või vana niisuguses dialektilises suhtes, et meil on haridus uuendus, haridusinnovatsioon, keskuste ja projektide ja näol esindatud. Tegelikult iroonia on selles, et mida rohkem sa uuendad, seda rohkem peaksid sa teadma sellest, mida seni on tehtud ja mida arvavad need, kes on need samad perioodid. Mida siis niimoodi, mille pärandit hakatakse uuendama, mida need endast nüüd natukene sügavamale vaadates kujutavad. Ma teeksin veel ühe niisuguse väikese enese taanduse, et ma ei pannud ennast kirja ka selles mõttes, vaid Mati pöördus minu poole ettepanekuga, et ma sellel teemal räägiks. Üks sõna on nüüd erinev. Ma mõtlesin, et ma vahetan sõna enamik vastu, tähendab välja sõna paljud vastu, sest enamik ise enesest selles mõttes niivõrd vähemalt väljendab ta statistilist mõtlemist, et see tähendab üle 50%. Kui ma niimoodi julgeks väita, siis see tähendaks, et oleks juba lahendatud see küsimus, mille pärast ma üldse selle artikli ja kogu tähendab selle uurimuse olen ette võtnud. Me ei tea veel, kas see on enamik, siin on ta esijalgu ainult niisuguse näitlikustamisena, et see mõtteviis on ka olemas. Et siteerin siis Ameerika, täpsemalt siis USA, Ameerikat ja USA-t kiputakse automaatselt samastama. Mõtet David Thayaki, mõtet Ameerika haridus ajaloolase, mõtet, mis see on nüüd esialgu ainult minu veendumus, et kehtib suurel määral ka Eesti olude kohta. Koolireform on pikka aega olnud üks armastatumaid viise püüda muuta mitte üksnes haridust, vaid kogu ühiskonda. Uuendustuhinas nähakse õpetajaid sageli lubjakatena, kes tõrjuvad muutusi. Natukene võttis aega selle, ütleme, vast sisu adekvaatseimalt väljandava mõiste leidmine, aga või termini leidmine, aga siis ehk õnnestus. Nii, nüüd ta on jälle lukku läinud. Aha. Oleks hea, siis järgmine palun, jah. Nii, aga mida õpetaja sellest kõigest arvab? Ma arvan, seda me kuuleme ka täna veel ja selle kohta võib-olla tuleb ka diskussioon. Nüüd üks segment, mis võib-olla siis siin on nii implitsiitselt, tuleb välja õpetajad, kes tõesti on need viimaste aasta kümnete, rõhksõnal kümnete muutused ise omal nahal läbi elanud. Mitte see noor õpetaja, keda kõik täna kooli ootavad, vaid midagi ei ole teha. Kui me vaatame õpetajate vanuselist statistikat, siis paljud õpetajad, ma kujutan ette, on selle surve all, et kogu aeg oodatakse noori kooli, aga tegelikult, kui mina ütlen, et hea küll, et kui mind enam vaja ei ole, et siis ma, noh, võin koju ka minna, aga ei, ära siis mina kuskile, et noh, aga selle väikse surve all. Paneme edasi siis, jah. Tõepoolest nimelt,
see oli minu oletus, millele ma leidsin kinnitust, staasikaid õpetajaid, kogenud õpetajaid intervjueerides, osa neist ei kaldu, eriti kogenumad nimelt, muutuste vaimustust jagama. Osalt on kindlasti põhjus õpetajates endis. Arvestades, kui massiline see elukutse on, suurus järgus 1% Eesti elanikest töötab õpetajana, siis igaüks on näinud kindlasti õpetajad, kelle kohta ei oleks klassi ees, ja nüüd sõltub kõik sellest, et milline segment sealt välja valgustada. Palun, lähme edasi, jah? Nimelt muutuste algatused. Ma rõhutan ja raamatus oleme esile ka tõstnud. Muutuste algatused ja muutused ise on kaks ise asja, sellepärast ma siin räägin muutuste algatustest. Need on algatused, mille kohta veel on piisav kinnitus puudu, et need tõepoolest on toimunud. Siis me saame rääkida muutustest. Muutuste algatusi endid ja algatajate motiive on seni vähe kriitiliselt uuritud, aga see on ka oluline, sest nende puhul ilmnevad mitmed seaduspärad. Neid võib liigendada muidugi väga paljudel erinevatel viisidel, aga siin praegu selleks, et ta oleks mingil määral hoomatav, ma olen püüdnud osa neist kuidagi siis, noh, üksteisest vähemalt niimoodi analüütiliselt eristada, loomulikult elus esinevad nad kõik koos. Lähme edasi. Siis muutuste aeg ja ruum. Aivor on ühes oma varasemas raamatus, mida me siin citeerime ka nüüd oma artiklis, öelnud niimoodi, et suur osa muutuste algatusi, tähendab muutusi propageerivaid ja muutusi algatavaid uurimusi ja artikleid sõna otseses mõttes eirab ajalugu või siis käsitleb seda lihtsustatult ja võttes arvesse ainult väga lühikest, ütleme, viimase aja mingisugust perioodi, mingit viimast perioodi. Noh, ma arvan, et paljud meist on alustanud oma artiklit niimoodi, seda sama üks ühte, on alustanud umbes niimoodi, during the last decades. Viimaste dekaadide jooksul, viimaste kümnendite jooksul nimelt siis, mida me põguselt siin raamatus ka märgime, paljud muutused tõepoolest on toimunud viimaste kümnendite jooksul, paljud on muutunud, põhimõtteliselt jäänud muutumatuks paljud asjad läbi kõigi nende muutuste viimaste kümnendite ja paljude kümnendite, mis on toimunud juba sajandeid tagasi. Siis algatusi kiputakse propageerima ühekülgselt pigem viimase aja maailmatrende kui omamaist ajaloolist hariduskogemust arvesse võttes. Kui räägime kooli uuendusest, siis Michael Fullan ja Andreas Schleicher on palju armsamad autorid kui need, kes näiteks 90. aastatel ajakirjas kooli uuendus kirjutasid. Kooli uuendus tõepoolest oli sel ajal ajakirja pealkiri, mis oli siis omakorda üle tulnud, tähendab teise maailmasõja aegsest Eesti Vabariigist. Ja seda pärandit seal muide on päris palju kajastatud. Palun, lähme edasi, jah? Õpetajad, ma märkisin siin ainult nende pseudonüümid, mitte rohkem. Üks neist ütles siis nii, kas neid lõputuid ja pidevaid tuuli on kogu aeg vaja? Laseme natukene atra seada, anname aega, teeme ühe asja ära ja siis lähme edasi. Vaatame tagasi, mis siin hea tuli või mis jamasti oli, kui oli mingi asi jama, et vaat noh, hakkame ja nüüd seda muutma. Aga mitte nagu Peeter Kreitsberg kadunud ütleb, et 100 aastat me reformime Eesti kooli. Ja siis kes on see, kes tuleb ütleb meile kusagilt Ameerikast või mida iganes, et meie haridus on niisugune või naasugune? Kes on Ameerikasse läinud, eestlased on väga hästi hakkama saanud. Üks 60-aastane õpetaja siis ütles selle esimese punkti kohta niimoodi, aga lähme edasi. Ma vaatan kella ka siin, jah. Lähme edasi. Kohatu haridusmuutuste periodiseerimine. David Thayak oma artiklis, millele me viitame, seal tõstab selle väga esile, et tähendab, ei ole tingimata alust arvata, et samasugune poliitiline muutus peaks alati olema siis nagu kaasatud täpselt samasuunalise ja üleüldise muutusega hariduses. Lähme edasi. Selle kohta üks suurepärane tsitaat ühelt 69-aastaselt õpetajalt, kes ütles nii. Raske öelda, mis perioodis täpselt mingi põhimõtte pärineb. Mõned nõukaaegsed põhimõtted on tegelikult palju vanemad. Need lihtsalt tähendasid samade asjade nõudmist, mida nõuti ka nõukaajal. Seda kutsutakse klassikaliseks hariduseks, klassikaliseks kooliks. Õppeained, mida õpitakse, reeglid, mida tuleb täita, tänapäeval pasundavad kõik rohkem vabadust, rohkem vastutust. Aga see on sügav viga. Meie esimene haridusminister Peeter Põld ütles, vabadus ei ole hariduse lähtepunkt, vaba ja autonoomne isiksus on hariduse tulemus. Aga meie alustasime valest otsast. Meie alustasime vabadus. Lähme edasi. Vana ja traditsioonilise. Traditsiooniline on see, mis vastandub sageli konstruktivismile või millelegi, mis on soovitav. Selle ühekülgselt negatiivne kujutamine.
Gary McCulloch, Suurbritannia esiajaloolane, kes on muide meil ka siin ülikoolis ühe ettekande pidanud 2013. aastal, siis irooniliselt väljendus niimoodi selle kohta. Lähme edasi. Nüüd üks 74-aastane õpetaja, keda ma intervjueerisin, ütles selle kohta nii, et vanemad õpetajad ütlevad küll, et nõukogude ajal olid mitmed asjad paremad. Kord. Meil oli õigus nõuda korda. Siis hindamiseks olid meil vabamad käed. Ja kui ikka õpilane ei osanud, siis ta saigi kahe, mitte et õpetaja selle kahega tänapäeval karistab ise ennast ja peab talle need järelevastamise plaanid trükkima. Kord. Bürokraatiat vähem. Siis minu isiklikust vaatepunktist, see pole küll moodne vaatepunkt, aga meeskonnatöö ei sobi igale inimesele. Ja kellele ta ei sobi, no see ei pea läägutama koos mingis seltskonnas ja aega raiskama. Las ta teeb oma tööd ise nii, nagu ta oskab. Kui ta oskab muidugi, jah. Ma näen, et aeg hakkab kohe täis saama, aga võtaks ühe punkti veel. Tubli, aitäh. Lähme edasi siis. Mitmete harituspraktikate, näiteks koostöö, kõik on koostöine. Kujutamine põhimõtteliselt uuena, kuigi see on õpetajatele olnud omane kogu nende ametiajal. Üks 55-aastane õpetaja Anna, lähme edasi, jah. Arvas selle kohta nii. Tolla ajal, ta rääkis siis üliõpilaste ehitusmalevast ja ülikoolist, 80. aastate algus, tema aeg siis ülikoolis. Olivad see meie, praegu iga üks rabab nagu enda eest. On ka muidugi korporatsioonid ja kõik, aga tolla ajal oli siuke meie. Ka kursus oli meie, me oleme tervik, me teeme koos, me hoiame kokku, me aitame, toetame üksteist. Oli ka rühmades selline kollektiivsustunde arendamine. See nagu kasvas, et me oleme üks löögirusikas, me suudame seda teha. Võib-olla sealt on ka see, et oma vahel lastega eeldad, et me peame saama koos tehtud, see peab koos toimetatud saama. Et sellist koostöökogemust, et sellist suhtemist arendas ta ka muidugi hästi tohutult edasi. Aitäh, lähme veel. Siis, nüüd saab kõik ära räägitud. Siis teatud õppemeetodite, ma võib-olla jah, siin on, tundub natukene ülekaalus olevat see, mis puudutab kogu seda koostööd ja rühmatööd, aga sellel on oma koht. Teatud õppemeetodite kampaanialik kasutamine ning teiste meetodite alatähtsustamine. Võtame siis selle viimase näite ka, jah, lähme edasi. Ma ei talu koolitusi, kus esimese liigutusena öeldakse ja nüüd võtame rühmadesse. Igatsen koolitust, kus inimene räägiks meeldival ja tõsisel teemal, annaks uusi vaatenurki traditsioonilist head loengut. Igatsen meeletult. Meeletult igatsen sellist koolitust. Ma ei ole seda näinud, ma 15 aastat või kõik need õpetajakoolitused on sellised mängud ja tsirkused. Rühmatöö. Minu arvates ei meeldi. Implikatsioon oli kolleegidele samuti, aga see on selline ohjeldamatu pealetung praegu. Ja kunagi ei saa ka objektiivset tagasisidet anda, et mulle ei meeldi see, sest alati see õppejõud vaatab, mis nad kirjutavad nüüd. Ja kuidas sa ikka kirjutad, kui inimene on 7 tundi meeleheitlikult mingisugust sirkust teinud? Ma olen viisakas, olen kirjutanud, et oi jah, tore oli ja kannatasin välja. Ma pole halvasti öelnud, jah, kuigi võib-olla mõnikord peaks lausa. Et siis las see pall jääb siia õhku rippu, ma panen selle viimase ka. Ma nüüd panen viimase, vaat, igaks juhuks ma veel kord, et keegi ei arvaks, et ma nüüd ise pretendeerin nende emotikonide omamisele. Ei, et need ei ole minu leiutatud, aga tähestikud ei ole ka minu leiutatud tähed, mida ma kasutan. Ja see lihtsalt sobib siia nii hästi. Et arutelu ehk, ma loodan, et jätkub siin samas ja loomulikult raamatukaante vahel. Nii, aitäh, olen aja sisse jäänud. Miks mitte? Hea meelega istun praegu, kuhu tahes. Nõnda, nüüd on mitu meest teinud väga mehise ettekande ja mul on rõõm tutvustada teile kaht daami. Üks nendest on Ülikooli Haridus- ja Innovatsioonikeskuse juhataja Kätlin Vanari ja teine Haridustehnoloogia keskuse juhataja Kairit Tammets. Just nemad teavad, milliseid muutusi ja uuendusi koolid vajavad. Proovime siis puldiga sõbraks saada. Võib-olla mitmed mõtted, mida Rain välja tõi, kõlavad vastu ka meie ettekandes. Et need samad uuenduste sildid, mida just kui edetakse ette, et äkki tuuakse üle maailmast, on ka siin välja toodud, on püütud leida neid uusi mudeleid ja kontseptsioone, et kuidas siis uuendada. Kindlasti on nendes erinevates mudelites just kui ka mingid sisulised erisused peale selle, et silt on erinev, aga tegelikult on nendes ka suur ühisosa, ehk see sama küsimus, miks me paneme kokku mingi uue mudeli, mingi uue kontseptsiooni, et kuidas me seda õppimist tegelikult mõtestame ja et kas siis mingi muutus ja uuendus selle taga
mida me teeme kas siis õppekorralduses või õppemeetodites või füüsilises õpikeskkonnas, seda õppimise mõtestamist ka tegelikult toetab ja samamoodi õppijaid selle taga. Nüüd on hästi. Mina siis räägin nüüd nendest õpetajatest, kes on sellised uuendusmeelsed, kes tahavad proovida uusi asju ja pigem sellise indiviidi tasandil. No. Ja. Okei. Me teame, et Eesti õpetaja on võrdlemisi uudishimulik, ta on võrdlemisi autonoomne, mis tõttu väga tihti õpetajad on valmis proovima siis selliseid erinevaid kas tehnoloogilisi lahendusi, erinevaid õpetamismeetodeid oma õppetöös. Nad tahavad katsetada, nad tahavad proovida, nad käivad koolitustel, nad liituvad programmidega. Ja see tihti peale lähtub siis, ütleme siis õpetaja enda kas vajadusest või uudishimust. Ja minule meeldivad need õpetajad. Minule just nende õpetajatega meeldibki koostööd teha. Ja mida me siis näeme on see, et aga tihti peale, kui need õpetajad katsetavad, siis nad jäävad selliseks tükikesteks. Seal taga võib-olla puudub see tähenduslikkus, miks ma seda teen, mida ma tahan, et tegelikult muutub ja kuidas ma tean, kas see, mis ma teen, siis tegelikult ka midagi muudab. Ehk siis kui me räägime sellest õpetajast, kellele minule meeldib minul koostööd teha, siis mulle meeldib koos õppida seda, miks me teeme seda ja sellele vastust leida. Ja kohe üldse ei taha, et see õpetaja, kes seda uuendust klassiruumi toob, et see uuendus jääb vahendikeskseks. Ja see tõttu need sellised haridustehnoloogilised uuendused, kus on see vahend ja kus on siis need õpetamispraktikad, mis tegelikult on need samad teadutuntud traditsioonilised lähenemised, või et kui me proovime neid kokku viia, siis see eeldab koostööd. See eeldabki seda tsirkust, mida me siin ülikoolis aegajalt korraldame, kus me loome neid praktikaid koos ja me neid jagame. See koostöö, mulle väga meeldis, mida Rain rääkis, ma kohe tundsin, et ma natuke kardan siia ette nüüd tulla ja rääkida sellest koostööst. Aga mida me siis oleme juba näinud oma erinevates nendes tsirkusprogrammides, aga ka meie distantsõppe kogemuse raames, et tegelikult on see õpetajate koostöö vajalik. Ta on vajalik seetõttu, et kui õpetajad teevad oma vahel koostööd ja nad natuke rohkem planeerivad seda õppeprotsessi ja nad vaatavad natuke terviklikuvalt seda, miks me midagi teeme, siis see tegelikult natuke aitab paremini kaasa õppija õppimisele, mis peaks olema ju kogu selle uuenduse eesmärk tegelikult. Ja mida me ka veel saime teada meie oma uuringus, mida me nüüd viisime siin kevade läbi distantsõppe raames, et kui õpetajad läksid üle distantsõppele, siis nad said väga hästi hakkama, selles ei ole absoluutselt küsimustki, aga need õpetamispraktikad tehnoloogirikkas keskkonnas, kus see paratamatult oli, kus ei kohtunud enam õpilase ja õpetaja pilgud, et nad jäid pigem individuaalseteks ülesannete lahendamiste põhisteks. Mis tõttu on see kindlasti meile see mõtlemiskoht, et meil on vajadus metoodilise toe järgi, et kuidas siis kasutada neid vahendeid nii, et seal oleks rohkem koostööd, et seal oleks rohkem probleemi lahendamist ja kõike seda. Meie oleme siin ülikoolis läbi viinud siis koolitusprogrammi, mida me nimetame õpetaja innovatsioonilaboriks, millest on ka peatükis juttu. Ja see on täpselt see tsirkus, kus me paneme nad kohe gruppidesse ja kus tuleb hästi palju koos teha ja kus tuleb siis minna kooli ja katsetada ja siis tuleb tagasi tulla ja rääkida, kuidas see kogemus läks, analüüsida ja peegeldada. Ja me oleme näinud, et tegelikult sellisel programmil on ikkagi selline plusspool ka, et need õpetajad võtavad selle uue metoodilise lähenemise natuke omaks rohkem ja läbi sellise koostöise
koolitusprogrammi, aga et nad hakkavad ka rohkem jagama. Nad hakkavad tegema rohkem koostööd siis oma ainealaste õpetajatega, matemaatikaõpetajad või loodusainete õpetajad, aga nad lähevad ka oma kooli, oma kolleegide juurde ja jagavad seda innovatsiooni seal. Seega, meie saame siit poolt toetada õpetaja uuenduse omaksvõttu, mis on metoodiliselt terviklikult üles ehitatud, mis loob mingi tähenduse ja kus me hakkame koos mõtlema, et miks me seda teeme, miks see uuendus tegelikult vajalik on. Aga samas, kui sellel uuendusel ei ole taga tervik lähenemist organisatsiooni tasandil või kui see innovatsioon ei levi, tal ei ole seda tõenduspõhisust, siis on ka seda muutust koolis natuke keeruline oodata. Ja mida siis nii nende koolituste erinevate kokkusaamiste raames ülikoolis, kui ka siis tegelikult ju sageli koolijuhid oma igapäevases tegevuses on kogenud, on see, et sellisest üksikust õpetaja tasandil läbi viidud muutusest jääb väheks, et tegelikult iga pisemki muutus mõjutab kooli tervikuna ja kõik kooli erinevad aspektid on omavaheliselt seotud. Ehk et seetõttu tegelikult see muutus või uuendus, millest me räägime, on muutus kogu koolikultuuris ja see kajastub igal juhul muutes ühte pisikest kildu ka teistes koolielu aspektides. Et kui me viime sisse rohkem rühmatööd, siis see seab teistsugused ootused õpikeskkonnale, see suunab ümber kujundama õpetajate tööaega, seda, millised need suhted on ja nii edasi. Aga et selleks, et seda muutust ka kogu kultuuris, kogu koolikultuuris sisse viia, on hästi oluline see pool, et kuidas seda protsessi siis toetada. Et kas siis selline vastuseis, skeptilisus ei saaks nendele muutustele takistuseks. Ehk et seetõttu me räägime ja mida ka ülikooli poolt püüame toetada, on siis selline eestvedav, koostöine ja tõenduspõhine kooliarendus. Ja sellise huvi ja valmisolekuga tegelikult on ju ka hästi mitmed koolid ja pöörduvad ka sellel põhjusel siis ülikooli poole. Ja kui nüüd vaadata neid erinevaid avaldusi, soove, mis on Tallinna Ülikooli kooliarendusprogrammi esitatud, siis siit joonistuvad välja mitmed sellised tüüpilised lootused või ootused, et mida siis haridusuuendusega tegelemine võiks aidata. Et ühe kooli selline konkreetne tsitaat, aga tegelikult seal taga on ka mitmed teisi koolide lugusid ja selgitusi, mis vast osutavad sellele, et kui me leiaksime sellise hea haridusuuendusliku lahenduse, siis me oleme nagu need vahvad rätsepad, kes selle ühe piitsaga leiavad lahenduse mitmetele erinevatele probleemidele, et tõstame nii õpilaste motivatsiooni, paneme õpetajad koostööd tegema, loome hea koolikultuuri. Mis ka sageli uuendusest huvitatud koolide puhul välja paistab, on see, et ollaksegi väga avatud ja entusiastlikud erinevatele lähenemistele ja uuendustele, et just kui kollektsionäärid, kes koguvad neid erinevaid medaleid ja tiitleid, kuidas me oleme oma kooli püüdnud uuendada. Või siis loodetakse läbi sellise haridusuuenduse ja kooliarendusega tegelemisega leida see püha graal, mis just kui müstilise muutunud õpikäsitluse kujul kuidagi võiks koolielu täiesti põhjalikult ümber luua. Küll aga millega on midagi peale hakata, on see, kui on aru saada, et kool on enda jaoks mõtestanud, milleks me tegelikult seda muutust tahame, mis on see probleem, mida me lahendama asume ja et mis see võti siis võiks olla. Ehk et selliste koolidega me siis töötamegi kooliarendusprogrammis nimega Tuleviku kool, mille peamine eesmärk ongi jälle sihitud sellele koolikultuurile ja eelkõige siis sellisele koolikultuurile, kus õppija areng oleks toetatud ja seda siis just läbi sellise tõenduspõhise ja koostöise muutuste juhtimise. Ja praktiliselt tähendab see siis sellist aastast koostööd, kus iga kool tuleb oma valitud sisulise muutusega, et mida nemad on mõtestanud ja leidnud, et mis on kõige olulisem neil oma koolis ellu viia. Ja seda siis sellist igakuist ühisseminaaride ülikoolipoolse konsultandiga nendele kolmele põhimõttele toetudes ellu viiakse.
Ja tänaseks on siis põhimõtteliselt 15 kooli selle programmi läbi teinud ja võib vast välja tuua sellist kahte tulemuste gruppi, et ühelt poolt siis selles osas, et milline see muutuste protsessi õppetunnid on, et siit kajavad vastu ka need programmi põhimõtted, et oluliselt on selgemaks saanud, mida ja miks me uuendame, et andmed ja tõendid selles protsessis meid aitavad ning et see tähenduslikkus nende muutuste taga luuakse ühiselt. Ja teine pool siis sisuliselt, et kuidas seda õppimist siis on mõtestatud ringi selliselt, et mis seda ka õppekorralduses või teistes lahendustes võiks toetada. Et siin on püütud siis sellisesse ühte lausesse kokku võtta erinevate koolide aastase töö tulemused. Ja kui siit mingit mustrit välja joonistada, siis mis vast kõige paremini välja tuleb, ongi see, et mis siis ikkagi aitab õppimist kõige paremini toetada, miks me viime sisse huvitunnid või mentorsüsteemi või toetame iseseisvat õppimist, et kui sellele osatakse vastata, mida me ka programmi jooksul korduvalt küsime, siis jõuab see haridusuuendus ka koolikultuuri sisse. Minu poolt kõik. Nüüd on meil plaanis väike üllatus, nimelt ma sain koalitsioonilt loa korraldada rahvaküsitlust ja me hakkame kohe seda siin tegema, et kas rohkem uut moodi edasi või rohkem vanamoodi. Et Viktoria jagab küsitluslehed välja ja hakkame siis hääletama, et kumba pidi edasi minna. Aga tegelikult me seda küsitlust korralda, küll me küsime teie käest, mida teie arvate? Ja selleks on siin tõesti Viktoria mikrofoniga ja kui te annate märku, siis Viktoria toob mikrofoni teieni ja palun öelge oma seisukoht. Need, kes on Zoomis ja seetõttu oma seisukohta otse öelda ei saa, palun kirjutage see vestlus aknasse, mida te tahaksite küsida või väga lühike väide, me saame siin seda edasi küsida või edasi öelda. Õige aeg märku anda mikrofoni soovist algab nüüd. Kui minuti jooksul ühtegi ei tule, siis läheme järgmise ettekandega edasi. Minu küsimus on, miks on kasvatamise mõiste välja vahetanud mõiste toetamine? Kas me oleme erivajadustega ühiskonded kõik ainult toetavad? Nii. Tähendab, mina ei ole vahetanud, ma siin mulle ei jää muud üle, kui tiiud tänada selle küsimuse eest, ma ka küsiks seda sama, mulle ka meeldiks, kui oleks kasvatamine seal, kus on kasvatamine ja toetamine seal, kus on toetamine. Kelle käest sa küsid? Kelle käest tiiu küsis, meie käest? Mul jääb see, tähendab, kui nagu siia anti see mikrofon, siis sellisel juhul ma ütlen nii, et tähendab, ma olen selles küsimuses sinuga täiesti nõus, tähendab, ma näeks ka, et need kaks on, võibolla on juhtumeid, kus on raske vahet teha, kummaga tegemist on, aga põhimõtteliselt on need analüütiliselt erinevad terminid ja nii lasta jääb ka filoloogina, ütlen ma oma arvamuse. Aitäh. Kaamera pärast, kui vastates on, soovitatakse istuda, et kaamera pidi paremini võtma siis. Mati, soovid ka öelda? Et see sõnakasutus on muidugi tähtis, oluline on, et mis teod seal taga on. Et kui need, kes räägivad kasvatamisest, mõtlevad, noh, ma ei tea, mida siis, mõtlevad, et vahetavalt tuleb sundida, kui vaja vitsa anda, ja noh, selgitada õigeid käitumisnorme näiteks. Ja need, kes ütlevad, et toetame, noh, nemad vaatavad natuke rohkem selle kasvava inimese
noh , või eeldavad , et ju tal on endal sees mingisugused reeglid , normid , väärtused ja seda tuleb siis nagu toetada , et nad nagu tööle ja laua peale jääks . et ma tean , et siin on nagu suur debatt , aga ma nagu ei tahaks , et see debatt jääks ainult nagu sõnakasutuse tasemele , et kes nüüd kasutab õiget sõnu . et parem ja tõenäoliselt on see eraldi konverentsi teema , oleks nagu mõelda ja analüüsida , et mis noh , noore inimesega suhtlemise ja tema niimoodi eestvedamise ja tagantlükkamise stiil seal taga on , mis teod seal taga on . ja noh , kui keegi , ma ei usu , et me siin suudame seda lahti rääkida , aga tõenäoliselt oleks see nagu üks väga tõsise arutelu teema , ma arvan , et seda teemat paraku meil siin raamatus ei ole , et me ei saa otse vist ühelegi artiklile või peatükile viidata . võib-olla siia juurde veel ka see mõte , et vahest terminite vahetus , siltide vahetus võimaldab selle aruteluga edasi minna , et miks me siis tõesti kasutame rohkem õppimise toetamist kui kasvatust ja läbi selle see miks-küsimus leiab ka vast rohkem võimalusi vastuseid leida . Nõnda , meil tuli väga tore ja tõsine küsimus . Mis on teie arvates kõige olulisem muutus , mis Eesti koolis lähiajal tuleks sisse või siis ellu viia ? Ma julgen küsida siis siiapoole , mis on teie arvates kõige olulisem muutus , mis Eesti koolis lähiajal tuleks sisse viia ? Tahab keegi sirutada ka ? Rain , Mati vastas minu eest ära , mis ma enam siis räägin . Tähendab , ma ei tea , kas esimene koht on kool , võib-olla esimene koht on need inimesed , kes istuvad siin saalis ja kes Zoomis on ja niimoodi , tähendab , mina isiklikult natukene soovitaks retoorika muutust , see seostub muide minu meelest eelmise küsimusega . jah , on tõsi , et tuleb vaadata , mis teod seal taga on , aga et miks mõnikord sõna käib ees sellest , mis seal taga on , vaadake , tegelikult sõnakasutus mõnel juhul ikkagi väga palju ju muudab tegu ja mõtteviisi , mida me nimetame demokraatiaks või mida me nimetame genotsiidiks . Sellele järgnevad ju mõnikord väga tõsised tagajärjed , et äkki on seesama koolis ka siis . ja ma vastaks ka sellele küsimusele , mida rahva hulgast küsiti siis ära , et kui küsida , et kas olulisem on traditsioon või muutused koolis , siis ma vastaks retoorilise küsimusega , et kumb on kõndimiseks olulisem , vasak või parem jalg ? et kui need on tasakaalus , tähendab , ja miks ma enne hakkasin rääkima , oligi üldse see , et ma leian , et tähendab , et tasakaal on natukene paigast ära , mitte see , et üks on parem kui teine , aitäh . Mul on küll üks ka selle konverentsiga seotud arusaam tekkinud , mis valdkonnas nagu nii muutust kui ka panustamist lähiajal , lähikümnenditel võib-olla isegi Eesti kool ja Eesti õppurkond vajaks , sellest tuleb pikemalt juttu , kui me räägime peale kohvipausi õpilasuuringust , aga märksõna on noore põlvkonna vaimne tervis . jah , ma mõtlesin , et kui ma nüüd istun siin haridustehnoloogia kuidagi esindajana , et kas ma nüüd peaksin ütlema , et kõige suurem muutus peaks olema seotud kuidagi tehnoloogiaga , aga ma siin ka ei saa üldse nõustuda , et ma tegelikult väga nõustun Matiga ja pigem selle tehnoloogia koha pealt mul on see mure , et seesama , mida ma rääkisin , et miks me seda teeme , ja pigem peaksime hoidma seda tasakaalu traditsioonide ja uuenduste vahel , et võib-olla natuke vähem sellist lihtsalt hüppamist erinevate uuenduste ja programmide vahel . ja ilmselt see üks muutus koolis ei olegi tegelikult kõikide koolide jaoks ühesugune , et selgelt koolid on erinevates kohtades oma eripäradega ja sellest tuleks ka lähtuda ja sellest lähtuvalt seda konkreetset muutust konkreetses koolis valida . nii , kas saalis keegi tõstab käe veel ? praegu ei näe , Zoomis võite ka kirjutada . nii , minul on üks küsimus ka , mis on seotud siis noh , võib-olla siis mitte haridusliku uuendusega , vaid võib-olla tehnoloogilise uuendusega ja ma olen mõelnud seda , et
et kas saabub lähiajal aeg, kus ma võin õppida, kui me kasutame tehnilisi vahendeid, ükskõik kus elades, ükskõik millises koolis. Et mina tahaksin näiteks maal elada ja käia võib-olla Tallinnas või Tartus või kusagil mujal koolis, et kuidas te ennustate, kas see aeg tuleb või kui kaugel see on? Ma loodan, et ei tule. Ma arvan, et õppimine on üks selline tegevusvaldkond. Noh, umbes nii nagu perekonna elu ja suur osaga töötegemisest. Mida ei saa täiesti viia interneti põhiseks või virtuaalseks. Et selleks, et noh, teadmised tekiksid ja enne kõike, et tekiksid oskused ja hoiakud ja väärtused, selleks on vaja ikkagi silma vaadata. Ja selleks on vaja noh, kas või 2 meetri kauguselt teist inimest näha. See kujutlus, et Sulev Oll istub Alutaguse metsas ja võtab maailma kõikidest ülikoolidest vajalike programme, ma arvan, et sa võid proovida, aga see tüütab sind õige varsti ära. Ja ma nagu ei ole selles mõttes väga niisugune tehnoloogia ja digi uljas. Et see on, kindlasti on see praegune olukord natuke peale surutud, aga kindlasti see ei ole ideaal. Ideaal on tõenäoliselt mingi kombinatsioon ja sellist kontaktõppest pluss siis, noh, ma ei tea, distants või mis iganes. Aga kujutlus, et see võiks nagu nihkuda ühte nurka, ehk siis ainult digipõhiseks. Ma ei usu, et see on võimalik ja kohe ma ka ei tahaks seda. Mina mõtlesin, et ma hakkan vastama hoopis teisest ostast, et kindlasti jõuame sinna, nii, aga tegelikult ma selle arutlusega oleks jõudnud samasse kohta välja, et võimalusena see ilmselt tekib, aga et pigem küsimuseks jääb see, et kui massiliseks see saab. Et selgelt sellised eripärad ja eristumine on teema ja see on ka võib-olla üks, mis ootus on, aga et massilisus, see on pigem küsimärk. Minul on väga südamele ütleks seda, et tähendab, et vastates nüüd Sulevi küsimusele, et mõned asjad loomulikult on juba praegu õpitavad. Ma ka südamest loodan, et sellist aega kunagi ei tule, kus see päriselt niimoodi on. Ma ei tea, ma tean, et mõni inimene siin saalis on, kui palju neid on, kes teavad, millest ma räägin, minus kõneleb puhas praktik praegu, et kus on aasta jooksul, vähemalt enne eriolukorda oli paar korda aastas, mõned korrad aastas, üks väike ruum, natukene võib-olla suurem kui see saal siin, kus on parim ja kontsentreerituim ja vaimseim õpilase energia koos, tavaliselt päevaks või kaheks. Need on kooliteatri festivalid. Ma ei kujuta ette, kuidas sellist asja hakataks tegema, siis meil võib Hollywoodi tehnika käes olla ja seda vaimu sealt ei tule. Zoomist on tulnud väga huvitav küsimus, mis küll mõniga jätkab, ütleme, väikest niisugust siia või sinna või eile või homme teemat, aga see küsija ütleb nii, et me oleme rahvusvahelistes testides või no, nimetame ka edetabelis viimase aastakümne, 2 aastakümne jooksul olnud heal tasemel, aga et kumb selle taseme põhjus on, kas need muutused, mis on ellu viidud, või need traditsioonid, millest me siiski kinni hoiame? No, sellest tuleb meil kohe järgmine arutelu, kus järgmine raamat, mida siia laua peale küll praegu ei ole pandud, aga proovib nagu välja pakkuda tõesti need edutegurid, mis siis võiksid ära seletada seda, miks Eesti on maailma tipus ja tegelikult on, sellega ei maksa üldse vajalt, ongi. Võib-olla põhjus see, et teised on kehvemad lihtsalt. Aga hariduse poolest kindlasti on tegemist ühe maailma tipuga ja noh, ma ei hakka nüüd siin ette rääkima. Aga sellele küsimusele vastates, eks te sealt kuulete, et on nii neid juurikaid, mis tulevad ajaloost, kui ka neid mõjureid, mis on meil istuvad tänapäevas. Mõlemaid.
jälle seesama vasaku ja parema jala metafoor ja teine on värskendage kirjandusinimesed nüüd mu mälu, kus teosest see on, kus kunstnik ütles, et kui valitseja raskis mulle ennast maalida pildi peale ja ma küsisin talt, et kas sussid selle pildi peal peaksid ma värvima kollaseks või lillaks, siis ta kunagi ei lasnud mulle endal otsustada, aga ta ei mõelnud kunagi ka midagi kolmandat välja. Jälle mõlemad. Nii, pakun veel saalile sõna. Ja kui sõna ei soovita, siis ütlen lihtsalt veel hariduse ja kasvatuse ja selles lihtsalt ühe huvitava tähelepaneku. Et tänavuseks aasta põllumeheks või õieti põllunaiseks sai Tallinna Ülikooli vilistlane, kutseõppe vilistlane Kaja Piirfeldt. Ja me sattusime kokku õpetajate lehe ajakirjanikega ja suures osas neist, nagu minagi, olen töötanud maalehes. Ja küsisime, et huvitav, et mis seos on siis maalehel, ülikoolil ja õpetajate lehel. Ja õpetajate lehe inimesed vastasid, me kõik tegeleme harimisega. See ei tähenda, et jah, haridus oleks parem kui kasvatus, aga harimisega kõik me tegeleme. Aga sellega on see paneel meil lõppenud ja mul on rõõm kutsuda meie ette see, kes tahab öelda Matile aitäh. Nii et Mati jääb siia, Matile on ette nähtud ka aitäh. Teistel on väike aitäh, Matile on suurem. Palun Tiia. Hea Mati, mõeldes tänasele päevale ma eile vaatasin, et millal see meil alguse sai. Ja mina sain sinult kirja 14. aprillil 2018, kus sa kirjutasid, et siin jalutab ringi üks raamatu kirjutamise mõte. Ja see on nii Mati mõte, sest Mati kogu aeg näeb neid mõtteid, mis igal pool ringi jalutavad, uuenduse mõtteid ja traditsioonide mõtteid ja häid mõtteid. Ja see on nii eriline, Mati, et sa oskad need üles korjata. Ja ma tänan meie kõikide nimel siin selle eest, et sa võtsid selle suure töö ja selle haridusmõtte vedamise enda kätesse. Ja ma julgen öelda, et see ei ole mitte ainult haridusmõtte lugu, vaid see on terve meie Eesti kultuuri lugu. See on mingi eriline väärtus, mille me oleme sellel hetkel just sellisesse paksu eestikeelsesse raamatusse talletanud. Ja me täname siin kõik autorite nimel, ülikooli nimel, me julgen öelda kõikide õpetajate ja Eesti inimeste nimel. Aitäh sulle selle eest! Ja meil on sulle kaasa ka kingitus, kuhu sa saad uusi, huvitavaid, häid mõtteid koguda. Suur seljakott! Et aitäh sulle, Mati! Palun veel korraks, astuge ette poole ja õnnitlege veel kord, sest pilti ei tegemata, te tulite, minge palun siia poole ja õnnitlege veel kord, palun, jah. Kohe astub aga meie ette haridusjuhtimise professor Eve Eisen-Smith, et rääkida teisest sama olulisest raamatust, aga ma kuulsin, et vist trükkimasinaid alles õlitatakse, et sul ei ole Eve veel raamatut kaasas. Ja raamat hakkab rääkima maailma viiest haridustipust, need on Kanada, Soome, Hong Kong, Korea ja loomulikult Eesti. Raamatu Eesti osa toimetaja ongi professor Eve Eisen-Smith. Ning ma kinnitan teile, et ta tunneb väga hästi ja mõistab, kuidas toimib Eesti haridus ning mis on võimalikud edutegurid, miks Eesti õpilased on saavutanud PISA-uuringus sedavõrd häid tulemusi. Palun Eve. Tere! No nüüd on küll olukord, kus kana kaagutab enne, kui muna on munetud. Ehk siis, et millegi pärast ei ole seda raamatut siin veel. Aga tegelikult selle mõtte
ette ja selle ettekande pidamine täna on hoopis ajendatud ühest teisest kavalast mõttest, et me tegelikult tahame teie tagasisidet, et me kindlasti täname teid seal kaassõnas või eessõnas või mis raamatule tavaliselt lisatakse, kes kõik on panustanud, sest see miljoni dollari küsimus, et mida kõik kogu aeg püüavad vastata, ma ei tea, auditooriumis üliõpilastega, välisvisiidil olevate kolleegidega arutades, nii et, et meie oleme teinud ühe väikese nii-öelda mõtteharjutuse suvel ohtralt oma energiat kulutanud sellele, et lugeda, mis teised on kirjutanud ja teinud ühe võimaliku koondi. Aga jah, ehk siis, et täna on pigem siis see koht, kus me väga ootame, et teie meiega kaasa mõtlete, me anname selleks isegi kirjutamise võimalusi, et, et vaikselt hakake kottidest välja otsima, et kus need digivahendid on, millega saaks oma ettepanekuid ja ideid jagada. Aga me ei ole üksi sellel teel ja selline üksteiselt õppimine on ju riikidele ja noh, meile Indile ju väga omane, et see selline idee analüüsida õppisüsteeme, seda ma ka korra seletan, et kus see kõik tulnud on, on tegelikult USA, ehk siis National Center of Education and Economics ja Ameerika haridusuuringute assotsiatsiooni poolt nii-öelda algatatud ja see ei ole esimene, neid selliseid algatusi on teisi ja kui te otsite interneti avarustest, siis te leiate näiteks sellise raamatukogumi, mis on õpetaja hariduse kohta koostatud ja seal on, nagu te näete, sealt servast piiluvad, et seal on nagu siin nii-öelda viie riigi üldistatud kogemus, aga need riikide juhtumid, mis seal all paistavad, on siis Kanada, siis on Soome, Singapur, Hongkong, nii et, et sellis, ja näiteks üks hiljutine ja ka meie majas kindlasti hästi oluline on alushariduse nii-öelda süsteemide analüüs, samamoodi erinevad riigid, Soome seal kenasti esindatud ja meie hea kolleeg, kellega me tihedalt koostööd teeme, on seal selle nii-öelda üks autoreid. Aga siis sel korral ka üsna tuttavad riigid ja või siis riikide piirkonnad, näiteks et Kanadas, Briti Kolumbia, mitte kogu Kanada, sama siis Hiina kohta. Ehk siis, et selle mõte on ikkagi vaadata natukene, kuidas öelda, välja poolt oma süsteemil, ehk siis hetkel meil veel sellesse etappi pole jõudnud, ehk siis see, et kui me ise istume siin oma nii-öelda pudeli või purgi sees, siis me hästi ju ei tea, mis purgi peale kirjutatud on, ehk siis, et selline võrdlemine on enda nii tugevuste kui nõrkuste või arenguvajaduste määratlemiseks hästi oluline. Nüüd siis selle võrdlusanalüüsi selliseks lähteülesandeks inglise keeles oli siis õpi learning system, ehk siis me praegu püüdsime kasutada eesti keeles sõna õpisüsteem, kui tuleb ka parem vaste, palun pakkuge, aga haridussüsteem ei saa selle kohta öelda, sest et ta ei hõlma haridussüsteemi kõiki osi. Ja selle põhilised komponentid siis peaksid siis püüdma avada elemente, mis toetab õppimist ja õpetamist koolis. Ja just nimelt üldharidus ja ka riivamisi kutseharidus on selle fookuses, ehk siis just see eagrupp, kes PISA testidega seoses siis just meie nii-öelda tulemusi näitavad. Ja meie vaatame siis sellise kuue valdkonna kaupa, milliseid sihte ja eesmärke õppimisele seatakse, kuidas õppekava on arenenud, kujunenud, mis seal on nagu selline silmapaistev ja võib-olla meie süsteemile just eriomane, kuidas õppijaid hinnatakse ja nende arengut monitooritakse, millised on õpetamise viisid ja ressursid,
kuidas õpetajaid ja juhte ette valmistatakse, nende arengut toetatakse ja lõpuks siis, kuidas õppimise ja õpetamise toimimist koolis nii-öelda valitsetakse, governance siis inglise keeles ja monitooritakse või jälgitakse. Ja meie siis jõudsime sellise viie võtme kvaliteedini. Ja nende osas nüüd siis tahamegi teiega siin diskussiooni edasi pidada. Kõigepealt siis, jah, kiiresti see kogupilt, kultuuriline taust, kõrged eesmärgid ja tõsine töö, mitmed panustajad süsteemis, pöördepunkt 90-tel, ehk siis kui me nii-öelda oma Eesti iseseisvunud Eesti Vabariigi haridussüsteemi hakkasime üles ehitama osapoolte autonoomiale rõhupanekuga, koolikul valitsemine sellise tõenduspõhise ja võrdseid võimalusi taotleva eesmärgina ja koolikultuur, mis meie hinnangul on mitmekesine ja muutustele reageerib. Üks haaval siis nendest viiest kvaliteedist. Kultuuriline ajalooline taust, ehk siis see, kust me tuleme, ehk siis, et võib-olla natuke sellest diskussioonis, mis siin ennem ka kõlas, et kas me oleme midagi visanud oma süsteemist välja ja kogu aeg taotleme mingite uute nii-öelda lahenduste leidmist või et kas kõik see, mida me uuesti teeme, on taas leidud vana. Pigem ma ütleks, et see on nagu kivi peale ladumine, ehk siis, et tõenäoliselt mitte keegi ei kahtle, et see, kus me haridussüsteemis oleme, praegu on tulnud meie ajaloolisest taustast. Ja tegelikult kolleegidega arutades, siis me ka oleme just seda nähtust või seda kultuurilist ajaloolist tausta on võib-olla kõige raskem teistele ka selles mõttes selgitada, et võib-olla veel kõrval vaatena öelda, et selliseid võrdlemisi ja analüüse, võrdlevaid analüüse püütakse ju ka teha sellest, et üksteiselt õppida midagi. No, kellele sa siis ütled, et meie kultuuriline taust ütleb, et me oleme olnud suurte impeeriumite koosseisus nii-öelda kogu aeg nii-öelda rõhutud rahvana, et tehke järgi või, et seda järgi teha ei saa, sellest on aga tulnud meie haridussüsteemi, meie tänasesse päeva olulised nii-öelda niidid, ehk siis, et selline Eesti rahvusliku identiteedi loomine on läbi ajaloo siis sündinud eelkõige just nimelt 19-20 sajandi jooksul või siis jah, ütleme eelkõige siis ärkamisajast alates just kool on see koht olnud, kus Eesti rahvuslik identiteet, keel on arenenud ja kujunenud. Ehkki sellest me ise ka omavahel räägime, et selline protestantlik nii-öelda maailmavaade on see, mis kindlasti on mõjutanud sellist tõsist töötegemist ja sellist kõrget eesmärkide seadmist endale, et sellisest rõhutusest ja sellisest nii-öelda teiste võimalt olemisest kuidagi vabaneda. Ehk siis sellest on tulnud see, et meie riiklik õppekava ja selline taotlus on olnud tugev distsipliinipõhine lähenemine. Meil on kõrged nõudmised õpetajale, see tähendab seda, et meie õpetaja on tegelikult väga kõrgelt ettevalmistatud, me teame, et kuskil üle 90% on magistriharidusega. Meie koolides kasutatakse õpetamiseks aega väga efektiivselt, seda näitavad erinevad võrdlusanalüüsid seal juures, et tegelikult Eesti koolis õpilane veedab võrdlevalt teiste süsteemidega ka kõige vähem aega. Ehk siis meil on pikk suvepuhkus ja vaheajad sinna otsa. Ja viimane punkt siis selline võistluslikusele ja võrdlemisele orienteeritus, et ma ei öelnud ennem seda, et ega siis kõik need aspektid, mis meid siin on nii-öelda juhtinud ja meie süsteemi kujundanud, ei pruugi olla need, mille peale me kätt plaksutame, aga ometigi selline võistluslikus ja võrdlemine, isegi tänane jälle parima kooli valik, ja kõik võimalikud sellised konkursid, pingeread, mida me kogu aeg nagu pingsalt jälgime, kuigi me neid kogu aeg kritiseerime,
realiseerime , aga need kogu aeg nagu juhivad meid edasi või et ikkagi veel ei ole nii hea , ikkagi justkui nagu peaks veel pingutama . ja selle juures võib-olla tõesti , kui meil väliskülalised siin käisid , siis kui jutt läks selle peale , et meil isegi valitakse parimat aasta ema ja isa , siis nad ei jõudnud ära imestada ja no ise hakkad ka mõtlema , et püha jumal , kuidas see võimalik on , aga noh , nii on , et kui meile meeldib ikkagi võistelda ja parimaid valida , siis neid kohti on ikkagi hullul väga palju , nii et veel kord , kõik see , mida me näeme , mis meid on kuidagi nagu nii-öelda juhtinud ja edasi nii-öelda viinud , et need ei pruugi olla need , mis meile meeldivad , aga nii on . Siis järgmine aspekt , mitmed panustajad õpisüsteemis , ehk siis selline sotsiaalne taust , ehk siis et olles väike rahvana ja suhteliselt vaese rahvana , me ikkagi oleme pidanud nagu kõik kuidagi oma jõud ühendama ja panema nagu õla alla selleks , et meie lastel oleks hea haridus ja see tähendab seda ka , et tegelikult pered on pidanud haridust sellisest vaesuslõksust väljasaamiseks kogu aeg väga oluliseks . Ja selle ilmingud tänasel päeval meie haridussüsteemis on näiteks hästi korraldatud alusharidus , kuhu tegelikult kohalikud omavalitsused panevad olulise panuse nii rahaliselt kui ka noh , nii-öelda toetuse mõttes , siis huviharidus või mis on ka hämmastav , kui te sellesse süüvite , kui palju meie lapsed tegelikult osalevad huvihariduses ja kui palju tegelikult sellesse ka pered investeerivad või kohalikud omavalitsused , et mis me arutasime , et kuskil 90% tänavusel õppeaastal näiteks õpilastest osaleb huvihariduses , see on väga suur lisa nii-öelda haridus tegelikult formaalharidussüsteemile . Siis ka kasvab kolmanda sektori huvi ja panus haridussüsteemis . Te kõik teate , kui palju on tekkinud viimasel ajal MTÜ-sid või selliseid kolmanda sektori organisatsioone , kes püüavad lahendada näiteks koolides õpetajate probleemi või siis leida lahendusi , kuidas toetada erinevate programmide rakendumist koolis , KiVa , VEPA ja nii edasi . Ja erasektori huvi ja panus on samamoodi täiesti märkimisväärne , eelkõige sellest me teame ju , et meie õppevarad ja kirjastused on tegelikult erasektori nii-öelda kätes , tarkvaraarendused , koolide e-koolid , opikud , kõik sellised lahendused , mis tegelikult haridussüsteemi toimimisele oluliselt tuge pakuvad . ja eelkõige sellist ettevõtjate tugi on kindlasti olnud just meie digipöördega seonduvalt , ehk siis et mitte ainult nii-öelda nõudlus , et me soovime , et koolides selles suunas olulisi samme astutakse , meie õpilasi valmistatakse paremini ette sellises tehnoloogiarikkas keskkonnas töötamiseks , aga ka just nimelt ka finantsiline tugi , seda võib-olla pigem küll juba kõrghariduse ja rakenduskõrghariduse ja kutsehariduse taustal , aga ta on meie haridussüsteemis igal juhul väga olulise mõjuga . ja vanemate huvi , kaasatus kooliarendusse , erinevate õppimisvõimaluste loomine õpilastele . Kolmas aspekt , pöördepunkt 90-ndatel , et ikkagi veel korra , et kivi haaval jõudes etappi , kus me saime tegelikult muuta siis oma haridussüsteemi täpselt selliseks , nagu me olime ihalenud iseseisvust saades ja selle suureks ja oluliseks nurgakiviks sai osapoolte autonoomia ja ma arvan , et see on midagi , mida te kõik oma väliskolleegidele ja tuttavatele välismaal räägite , et Eesti kool on ääretult autonoomne , iseküsimus on , kui hästi me seda autonoomiat oleme osanud iseenda jaoks tööle panna . ehk siis see algas see sellega , et koolide visiooni ja arengueesmärkide seadmine , kooli õppekava loomine riikliku õppekava põhjal ,
aga see autonoomia, mis kooli tasandil on, et selle üle imestavad ikka väga-väga paljud teised riigid, et alates sellest, et tegelikult kooli tasandil juhil on õigus võtta õpetajad tööle, palga ja motivatsioonisüsteemi loomine, aga kõik tegevused, mis siis professionaalse arengu kavandamise ja toetamisega haakuvad. Samuti kooli eelarve ja loomine ja kasutamine, et koolijuhid võivad küll mõelda, et mida ma siin nüüd räägin, et kus selle eelarve loomisel seal siin see paindlikkus on, aga vähemalt igal juhul on see kooli kätes, olenemata, et see summa või see mängumaa ei ole võib-olla väga suur, mille üle otsustada. Ja siis õpetaja tasandi autonoomia, õigus kujundada õppeprotsessi, integreerida erinevaid õppeaineid, kujundada hindamismetoodikaid ja nii edasi. Neljas, valitsemine, ehk siis governance inglise keeles, et selle põhilised märksõnad oleks siis tõenduspõhisus ja võrdseid võimalusi taotlev. Et siin kohal jällegi, et kui keegi vaatab mind nüüd sellise skeptilise näoga, et kus see kõik siis nüüd on, see tõenduspõhisus ja siis see ei tähenda seda, et kõik see, mis on tegelikult nii-öelda poliitikate kujundamise või regulatsioonide kujundamisel ette nähtud, et see nii kenasti oleks rakendunud, aga igal juhul on ämmastav, meie koolides ei ole inspektorite süsteemi, ka meie suuremates ja uhkemates eeskujuriikides on see endiselt veel suhteliselt tugevalt nii-öelda viljeldatud kultuur, noh näiteks Hollandis. Meie pigem toetame siis oma koolide sisehindamist, anname keskselt või loome keskselt võimalusi koguda andmeid ja monitoorida oma kooli arengud ja seal juures ka võrdlusandmeid ja neid niimoodi samm-sammult neid keskkondi ju kogu aeg arendatakse ja keskseid selliseid andmekogumisi korraldatakse. Siis võrdsuse poole pealt, ehk siis võrdseid võimalusi taotlev, et võrdsete või madalama sissetulekute pered toetamine, et Maie siin kommenteeris, et tasuta lõunad ja õppematerid on ju kõikidele, aga see tegelikult ka tasandab seda, et nendel peredel, kellel neid võimalusi ei ole, need sellised tasuta koolilõunad ja õppematerid on väga suur abi ja oluline nii-öelda tugi nendele peredele, samuti siis huviringid pärast kooli. Võrdne ressursside jagamine riigi üleselt, infrastruktuuri tagamine, mis me võime minna erinevates Eesti nurkades koolimaja ukses sisse ja me näeme väga suurepäraseid, väga hästi korraldatud, kavandatud õppikeskkondasid. Ja samamoodi siis erivajadustega õppijate süsteemide rajamine üle riigiliselt ja vene emakeele õppijatele eesti keele toe pakkumine. Ja viies, koolikultuur. See on midagi, mida on ka võib-olla raske lühidalt ära kirjeldada, aga see tegelikult sai samamoodi alguse 90-ndatel, kui tegelikult võeti väga selge suund sellele, et kooli nähakse Eestis ka kui organisatsiooni, ja tema nii-öelda toimimispõhimõtteid, juhtimispõhimõtteid, oma arenguplaneerimist, eesmärkide seadmist käsitletakse, nähakse samasuguse organisatsiooniga kui ükskõik millist teist organisatsiooni. Ja juhtimisele tähelepanu pööramine, juhtide ettevalmistamine, organisatsiooni juhtimise nii-öelda põhimõtete rakendamiseks on olnud väga, väga süsteemne ja samm-sammult sellist just sellist kooli nii-öelda eripära arengukavade ja enda arengu monitoorimise nii-öelda suunas. Ja tegelikult see viib natukene selle võistluslikkuse juurde, et tegelikult need innovatiivsete lahenduste kuidagi soodustamine, ootused kooli oma eripära välja kujundab, et see jah, võib tekitada ka seda, et tegelikult koolid võib-olla ei tee nii palju koostööd, kui me sooviksime, aga igal juhul see viib koole edasi. Ja näiteks praegugi riigigümnaasiumite rajamine näitab väga, kuidas kooli püüavad just sellise eripärase ja nende õppijate
nii-öelda kogukonna lapsevanemate ühisarutelude ja soovide põhjal ka selliseid spetsialiseerumisi kujundada. Ja kindlasti selline üldpädevuste arendamine ja nende arendamiseks erinevate õppeprotsessi nii-öelda kujundamise võimalusi ja metoodikaid kujundada, arendada, see on midagi, mis on väga, väga oluline just sellise kollegiaalse ja ühise nii-öelda koolimeeskonna töö. Ja see on kindlasti just siis võimalik, kui selline koolikultuuri teadlik arendamine toimub. Ehk siis, nüüd ma olen ilmselt rohkem rääkinud, kui ma oleks pidanud, aga ennem tundus, et kuidagi nii vaikseks jääb ruumis, et tahan ärgitada nüüd järgmise mõtte ikkagi sisse selle sama metafooriga, et kui istud purgis sees, siis sa ei näe, mis on peale kirjutatud, ja teine võib-olla oluline mõte, et mis meile on tavaline, võib võõrale pilgule olla väga haruldane. Ehk siis, et nüüd on see koht, kus ma palun teid, et võtaksite lahti Padletid, ja nüüd on mu armsad meeskonnaliikmed ka siin või kaasautorid võib-olla ettepoole tulemas, meil on veel paarkend minutit täitsa aega. Nii et tulge palun siia poole ja paneme siis nii-öelda arutelu käima ja väga lihtne küsimus. Ma ei saa, keegi paneb nüüd minu eest, keegi võtsi minu eest juhtimise ära praegu. Nii, et kas need on need võtmekvaliteedid, kas need viis on need, mida me võime öelda, et need on Eesti hariduse nii-öelda eripärad, need on need, mis meie õpilaste tulemused on riiklikult või rahvusvaheliselt sellele nii-öelda tasemele tõstnud, kus me siis oleme. Ja teine asi, et kui me nüüd sinna Padleti jõuame, siis olge head, kirjutage sinna juurde, et mida teie veel näete, mida me ei ole nagu osanud tähele panna või mida te nagu juurde lisaksite. Ja mul alguses jäi sügav kummardus tegemata nendele kõikidele hariduse mõtteraamatu kaasautoritele, kes on ju nüüd ka oma valdkonnas ju väga tõsiselt läbi mõelnud, mis on need põhiküsimused või sellised aspektid, mille üle me võiksime uhked olla ja öelda, et jah, see on see, mida me oleme oma hariduses hästi teinud. Nii, aga nüüd tundub, et see Padleti aadress on seal näha, padlet.com/ Mikk küll ühe kaaga ja 73 ja haridus ja Mikul on endal ka Padlet siin kaasas, nii et siis kahes suunas saame liikuda. Palun kirjutage Padleti ja Viktorial on tõenäoliselt mikrofon, mida saab ruumisringi lasta käia. Ja kui veel ei saanud selgeks, kes raamatu kaasautorid on, siis Maie Kitsing, Haridusteadusministeeriumist, kes on nii palju pidanud Eesti PISA-ga nii-öelda uuringutega seoses rahvusvaheliselt kolleegidega arutama, et ta vist teab ka, mis iga kivi all peidus on. Professor Mati Eidmes, kes tänu haridusmõttele teab jälle kõike, mida meie sellest asjast arvame. Ja Kätlin Vanarit tunnete ka kenasti ja Mikk Kasesalk, kes on näinud haridusministeeriumi poole pealt natukene seda riigivalitsemise poolt, kui ka siis mõtleb oma doktoritööga seoses, et mis need olulised asjad on. Aga palun, mikrofon on siis nüüd teie ja Padletist, aga muud kui tuleb mõtteid. Küsiks seda, et väga ilus ülevaate ja isiklikult nõus nende aspektidega, aga nagu sa ka ise Eve välja tõid, et,
et üks on see , et meil on võib-olla selline seadusandlik taust ja regulatsioonid ja see seadusandlik ruum loodud , aga et sugugi need kõik asjad ei toimi nii . Et noh , seesama tõendus ja teaduspõhisus ja nii edasi , ilmselt neid samu küsimusi tekib peaaegu kõikides valdkondades , ehk mu küsimus võib-olla on , et kas selle raamatus eelkõige tutvustatakse seda nagu süsteemi ja taustsüsteemi või tuuakse seal välja ka need kitsaskohad , et võib-olla see on nagu see ideaalpilt , ehk et seesama , et kas me teistpidi ei jäta , võib-olla küsimus on selles , et kas me ei jäta lõpuks äkki ka sellest purgi sisust nagu paremat muljet , kui tegelikult on ? No ma ikkagi arvan , et kui me sealt purgist nüüd võtame seda moosikest , siis me igaüks ikkagi tajume seda natukene erinevalt , ehk siis et oleks imelik , kui meie ülikooli õppejõududena , teadlastena ei näeks probleeme ja need probleemide väljatoomine on meil ka sellise tulevikuvaadete peatükis , ehk siis üks osa sellest peab ka näitama või noh , meie analüüs , et kuhu me tulevikus siirdume või mida me sihime ja sellega koos me siis ka tegelikult adresseerime neid probleeme , mis meil on , no näiteks õpetajate puudus , no selge , et see on üks suur väljakutse , järelikult me peame ka näitama , et kuhu siis Eesti selles suunas liigub . Ja veel , et kas me näitame ennast ilusamini , no tõenäoliselt . Ma arvan , et see moos peabki olema seal magusam , kui ta tegelikult elus on . Et eks seda tüüpi ettevõtmised , nagu selline raamat , kus siis noh , mille peale on kirjutatud maailma viis kõige paremat õpisüsteemi , ja siis noh , maailma rahvad tulevad teda lugema ja vaatama ja see on viis , kuidas Eestit ka siis nagu noh , müüa ja tutvustada , nii et mina olen nagu , meil on siin omavahel ka üks diskussioon olnud , aga ma olen ikkagi seda meelt , et noh , meil ei ole mõtet nüüd koduseid virisemisi väga sinna kirja panna , aga näidata tõesti , välja tuua need asjad , mis meile tundub endale ja mis eriti väljaspoolt ja võrreldes teiste riikidega on tõesti hästi  ja väga sageli on need just , nagu Kaiva rääkis , sellised asjad , mida me ise ei pane tähele või oleme seda nagu normaalseks hakanud pidama . Nii et ikka hästi magus jutt peaks olema . Jah , et see on see raamatu lähteülesanne , jagada neid häid praktikaid , et ka sellelt tagasisideringilt palju tuligi just seda , et veel näiteid , ja siis igaüks saab sealt ise neid järeldusi teha . jah , võib-olla ütlen siia lõppu veel selle , et need , see kriitika süsteemi toimimisele , ma arvan , et on kohati põhjendatud , aga see , need tuuled ju ka muutuvad ja kui sa ühel hetkel tood väga palju sellist kriitilist selle süsteemi kõrvale , mis ma ei tea , mõne aja pärast on möödanik , siis see võib-olla ei anna päris ka kõige selgemat pilti , et noh , et oluline on ju , et kuidas süsteem on üles ehitatud ja kuidas ta antud hetkel toimib , et see ilmselt oleneb väga paljudest teguritest , mis võivad olla ka muutuses . Ja küsimuse asetus tegelikult on olnud kõikidele neile viiele riigile selline , et tooge välja see , miks te olete sattunud tippu . Siis meil on nagu suhteliselt mõttetu hakata kirjeldama oma muresid , need ei ole ju põhjuseks , et me tippu oleme sattunud . Ma omalt poolt ütlen veel seda , et iga riik on oma hariduse arendus meil teatud tee peal teatud kaugusel . ja see , mida meie oleme teinud , mis on meie jaoks juba minevik , on väga paljudele riikidele tegelikult alles suureks väljakutseks . ja selles suhtes ma arvan , et nende tegevustega , mida me teinud oleme ja kus me täna oleme , seda näidata on õppimise koht teistele . jaa , andke veel saali , sest et mis Padletis on , seda te saate juba ka ekraanilt vaadata , aga olge head ikkagi , aidake nüüd meid , te ju tahate , et me ju pärast ütleme , et vot see konverents siin aitas seda raamatut oluliselt sisukamaks kirjutada . jah , aitäh , väga põnev uuring . Ma paar asja võib-olla kommenteeriks , mis läheb kokku siin juba eelpool öeldud kommentaariga ka , et mulle tundub , et teaduses tegelikult miks küsimused on hästi nõudlikud , eks , et mulle tundub , et see on hästi väärtuslik uuring just kaardistama , mis küsimust .
et mida me teeme. Mitte niivõrd, kuidas me tippu jõudsime, aga see on võib-olla ka eraldi konverentsi väärt. Aga teine asi, mis ma võib-olla pean natuke oluliseks rõhutada, tõesti see võrdsetele võimalustele suunatud aspekti väljatoomine. Et mulle tundub, et meil on hariduspoliitikas tegelikult see võrdsete võimaluste retoorika on küll tugev, aga üldiselt poliitikaanalüüsis on teada, et vahest võib väga, noh, ütleme, võrdselt mõeldud poliitika anda tegelikult ebavõrdseid tulemeid. Et selles mõttes ma arvan, et meil tegelikult selliseid väga sihitud võrdsete võimaluste poliitikaid hariduspoliitikas ei ole. Et kui siin kuhugi kummardus teha, siis ka läinud aegade kasvatusteadusele, mis oli äärmiselt tugev, õpetajate uurijate liikumine aastakümneid, suvised üppui seminarid, kust võrsus väga palju uurimisvaimuga tegevõpetajaid ja tegevõpetajate seast võrsus teadlasi. Ja suurepärased kursused, mis olid nõukogude aja lõpul 90. esimesel poolel, nii et kogu see kasvatusteaduslik traditsioon ja mis kummastaval viisil nõukogude oludes siiski oli läbi põimunud humanistliku mõttega. Nii et selle mõtte rõhuasetus oli küllalt tugev ja kuigi käisi nime ei võinud ju nimetada, aga uurijad pääsesid käisi arhiividele ligi, nii need käisi mõtted jõudsid kuidagi teisi kanaleid pidi. Ja see muutis ka selle õpetaja hariduse teoreetiliseks, heas mõttes ka vaimseks, nii et see õpetajate vaimne pagas võib-olla ka on üks see põhjusi. Ja teine asi, mida nagu tahaks ka esile tuua, et võiks pildile tulla meil selline mõiste nagu kooli atmosfäär, kooli kliima, see noh, inimpsühikat mõjutav olukord koolis ja praegu on päris palju signaale on igal pool meedias, et see asi ei ole kuigi hästi. Aitäh, et me see sellisest ajaloolisest perspektiivist kindlasti oleme käsitlenud nii Käisi kui ka Hilda Taba, kelle pärandile tegelikult toetuti ka meie esimese 96. aasta õppekava loomisel. Kas on veel mõni konkreetne mõte saalist? Nii ka kui saal kogub, ma veel kommenteerin seda võrdsuse poliitikat. Et võrdsuse poliitika meie käsitluses on üsna lai mõiste, et laialt nagu käsitletud. Et kõigepealt me oleme küll kogu aeg haridusinimestega rõhutanud, kui hästi me haridusesse või arvame vähemalt, kui hästi me hariduses võrdsust kindlustame, võrdset juurdepääsu, unustades ära, et tegelikult selle kõrval on ka teised sektorid, kes panustavad Eesti ühiskonda võrdsuse teemal. Ja pean siin silmas eelkõige sotsiaalpoliitikat ja perepoliitikat, mis tegelikult vähendab hariduse kättesaadavust või mis suurendab tegelikult hariduse kättesaadavust ja vähendab neid takistusi. See on üks pool. Teine pool on see teema, mis me räägime, omikul parasemalt rääkisime ka kogu sellisest kasvatusest ja toetamisest, siis kuhu me täna oleme jõudnud, me räägime ju väga palju õppija individuaalsusest ja see on puhas võrdsuse kindlustamise üks aspekt, et meil iga laps saab oma potentsiaali välja arendada ja me kohandame õppimist nii, et ta saaks seda tõepoolest siis välja arendada. Et kõik need nii nimetatud toetamised on tegelikult õppija potentsiaali arendamise jaoks välja mõeldud. Nii, Mikk, kas seal Padletist on midagi, mis sa tahaksid kõva häälega välja hõigata ja saame natuke arutada, aga ikka saal, kasutage veel võimalust, meil on veel mõned minutid. Toon siit välja ühe kommentaari, mis ilmselt ka siit jutust läbi käis, et PISA edu taga on kindlasti väga kõrgel tasemel loodusainete õpetamine, teaduspõhisus, projektipõhisus ja mitmed huvitavad loodusteaduste programmid väljaspool kooli. Ma arvan, et see jut meil seal ka täitsa olemaseks. Ja
võib-olla see kommentaar , mis siit ka selja tagant paistab , et kas autonoomia on võtmekvaliteet või võtmepunkt , et mõjutada kvaliteeti , et noh , kui me neid kvaliteete sõnastasime , siis me ju pikalt kaalusime , et kuidas seda kokku võtta , mis see süsteem , mis seda süsteemi kuidagi nagu tervikuna iseloomustab ja siis tugevaks teeb , et jah , eks see arutelu koht on , et kas , kuidas seda autonoomiat seal näha , kas võtmekvaliteedina või millegi muuna . nii , kas veel mõtteid ? mulle ka saadeti üks küsimus , et ja küsimus oli see , et kas selles teiste riikide kogemustes on häid praktikaid , et kuidas tagada õpetajate järelkasvu , et kui see toodi ka välja , et meil on see selline murekoht . ma millegipärast arvan , et meil endal on selliseid tekkivaid väikeseid praktikaid , mida teistega jagada , ehk siis et see , kuidas me tegelikult õpetaja ametisse sisenemist muudame paindlikumaks , kuidas me kolmanda sektori organisatsioonidega koos püüame aidata nendel organisatsioonis kohaneda , nii et praegu ei ole veel teiste lugusid näinud , aga kindel on see , et selline traditsiooniline tee õpetaja ametisse sisenemisel kindlasti saab , muutub mitmekesisemaks , ehk siis sinna tekib erinevaid võimalusi juurde . ehk siis , et üks näide , mis juba on kõlanud , mitte küll nende PISA eduriikide hulgas , aga mujalt Euroopast , et tegelikult ju õpetaja enam ei õpeta 4 või 5 päeva nädalas klassi ees , vaid et õpetab näiteks 4 päeva , ehk siis algselt sai see alguse sellest , et õpetajaid on lihtsalt vähe , näiteks Amsterdami linnas oli 300 õpetajat eelmise õppeaasta alguses puudu , aga see on tegelikult viinud sinna , et õppeprotsess muudetakse palju õppija enda juhtimist ja regulatsiooni nõudvaks , ehk siis seesama , mida me näeme nüüd ka koroona järgi . Aga eks me näeme , mis need teised kirjutavad oma õpetaja probleemide kohta . üks asi kindlasti paistab silma ka enne , kui me ei ole tõesti neid teisi veel ju lugenud , kuna eestlased kõige tublimatena said kõige enne valmis oma mustandi . Teised ei viitsinud suvel ju tööd teha . aga kui võrrelda neid 5 riiki , siis Eesti on õpetajate palga suht osana riigi keskmisesse kõige madalamal tasemel võrreldes nende ülejäänud riikidega . nii et selles mõttes võiks öelda , et ikkagi veel , kuigi palk on siin meil tõusnud , aga Eesti õpetaja on kõige efektiivsem haridustöötaja . ta teeb suhteliselt madala palga eest maailma parimat tööd . ja noh , kindlasti see ei saa lõputult nii kesta . ma tahtsin lihtsalt selle Pätliti vestluse võib-olla kokku võtta , et seal oli toodud ka mitmeid selliseid kitsaskohti , mis süsteemil on ja küsimus , et kas on mõtet siis rääkida hästi toimivast süsteemist , aga noh , ma arvan , et sellise PISA võrdluse või selle mastaapsuse mõttes , mida PISA pakub meile võrdluses teiste riikidega , on ikkagi mõistlik otsida neid kohti , et mis meil on hästi ja mis meid on tugevaks teinud ja loomulikult eestlaslikult hakkame me kohe mõtlema kitsaskohtadele , kuidas veel paremaks saada ja kuidas veel paremini edasi liikuda , aga võib-olla selline nagu hetkeks peatuda ja vaadata ka seda , mis on hästi , võib-olla tekitab sellise teise analüüsi taseme kui see , et mis on , kõik on halvasti . sa ütlesid praegu ühe väga olulise asja , tegelikult on ju isegi selline lähenemine olemas nagu appreciative inquiry , ehk siis et leia oma tugevused , uuri neid , mis need on siia sind toonud ja kuidas sa neid kasvatad , et kogu aeg oma probleemidele nagu tähelepanu nagu suunates me tegelikult kaotame õudselt energiat , tunnete , kui raskeks hakkab , kui kogu aeg probleemidest mõelda . aga mõne sellise eduelamuse üle mõtiskledes ja seda paljundades on tegelikult energiat oluliselt rohkem
nii et äkki saame selle kaudu hoopistükkis jõudu ja energiat juurde, mitte probleeme kaardistades. Ja minu jaoks siit tuligi võib-olla välja see kõige suurem õppetund selles mõttes, et tulebki sealt välja terve rida neid asju, mis meile tundub, et äkki on hästi, aga et meil pole päris head seda uuringut või kinnitust või tõendit taga, et see tõesti on nii, et terve rida uurimisteemasid, doktoritöö teemasid, millele taha kinnitust saada, et mis seal taga tegelikult on. Jah, ühel hetkel me võime selle oma tööfaili panna neid kohti täis, kus kõik on nagu nii-öelda taga tõendeid vaja rohkem vaja vaadata, et mis siin taga siis tegelikult on. Nii, kas on veel saalis midagi, aga see Padleti keskkond, noh, kui me nüüd seda natuke aega veel lahti hoiame, te saate sinna veel meile kirjutada, et kui tahate nimelist, kuidas öelda, pöördumist raamatusse, siis pange nimi ka juurde, kirjutage juba pikem lehekülg. Üks küsimus on veel, et kuidas te hindate, et kui me eristame ühiskonna suhtumist ja riigi suhtumist, kuidas ühiskonna ja kuidas riigi suhtumine haridusse on nüüd me viimase paarikümne aasta jooksul muutunud? Mina vist ikka olen see optimist. Mulle tundub, et haridust on kogu aeg väärtustatud. Et võib-olla mingil hetkel lihtsalt see tähelepanu, võib-olla mingi meedia tähelepanu, mingil hetkel, kui me pidime tegema ajalus järgi või oma elus väga palju, ühiskonnas väga palju järgi, et majanduslikult, elukorralduslikult teatud nagu muutusi sisse viia 90-ndatel, 2000-ndate alguses. Ja võib-olla haridus ei olnud nii nähtav, aga sellegi poolest on haridus olnud väärtustatud ja ma arvan, et täna me näeme seda ikka väga selgelt, kui oluliseks peetakse haridust. Mul on suurepärane võimalus nüüd lisada siis haridusministeri töötajana siin paar mõtet. Olles natukene rohkem kui oleks põhjalikumalt uurinud ka seda teed, kus me oleme käinud viimase 30 aastal, kui julgen öelda seda, et riik, valitsus, läbi selle töö, mida on tehtud, selle aja jooksul on koolidele võrreldes aastate taguse iseseisvusega oluliselt rohkem iseseisvust, autonoomiat antud, otsustamaks, kuidas ja mida teha. Vaatamata meie kehvale õpetajate palgatasemele võrreldes muu maailmaga, võrreldes arenud maaga, arenud riikide, kus on saadud oma arengut aastakümneid, juhtide ise on Eesti riik, kus on õpetajate palk kõige kiiremini kasvanud. Ja kolmas aspekt on see, et läbi selle võimaluste, mida on erinevate õigusaktega antud kolmanda sektori arendamisele, saame siin täna öelda, et meil on olemas korralik tiivustav jõud, kes haridusele väga tugeva oma panus on andnud ja see on kolmas sektor. Aga selle alus on olnud tegelikult õigusruum, kus nad saavad tegutseda. Nii, meil on mõned minutid juurde antud. Ma ei tea, Sulev on nii lahkeks läinud, et aga olge head, on veel ruumis kellegil midagi öelda. Äkki hästi kõva häälega. Küsimus oli, et kas autonoomia viib meid edasi jätkuvalt ja või ta pigem lõhestab haridussüsteemi. Kes tahab vastata? Mul on üks kiire mõte, ma kasutan juba varem täna käidud metafoori, et selle kahe jala lugu. Autonoomia on siis tõhus, kui meil selle jaoks on olemas
iga inimese professionaalsus, kes saab seda autonoomiat kasutada. Et täpselt samamoodi, kui me suurendame autonoomiat, seda rohkem me peame panustama sellesse, et iga haridusse panustaja oleks tegelikult vajaliku professionaalsusega. Ma arvan, et see, mida nüüd siin autonoomiaks nimetatakse, mis sisuliselt ju tähendab Eesti kooli suhteliselt suurt vabadust ja otsustusõigust, nii õpetamise viiside kui ka sisu üle, et see on suur väärtus. Ja on õhus natukene tunda lõhnasi selle kohta, et mõned poliitikud tahaksid siin natuke sekkumist ja natuke ettekirjutamist, et tehke seda ja tehke niimoodi ja tehke teistmoodi. Ma arvan, et see oleks hästi kefa areng. Et see, et Eesti kool on jõudnud olukorda, kus meid nagu peetakse maailma kõige paremaks, ma arvan, et seal taga on suures osas see, et kool on vaba, suhteliselt vaba välistest sellistest ideoloogilistest ja muudest mõjutustest ja ma arvan, et see on asi, mida peaks Eestis hoidma. Sellega me kena mõttega me vist võiksime panna punkti, kuigi ma hea meelega veel näitaks seda oma viimaste slaidi, kas me saaks selle korra panna nüüd Padletist ära. Aga jah, ilmselt iga pilt peab tulema õigel ajal, mitte suvalisel hetkel, aga põhi selline mõte või kindlasti on oluline see, et sellest analüüsist tulevad ilmselgelt välja mõned sellised põhiväärtused või sellised aspektid süsteemis, mida kindlasti peab hoidma, aga eks kindlasti ka selles samas tuleviku perspektiivis me saame vastata nendele küsimustele, et kas see, mis meid siia tõi, ka edasi viib, aga kui me nüüd veel kõige viimase slaidi paneksime, siis eks see siis meie kätes on, et need hariduse kujundajad on siin sajandi selle maja uksest välja astunud ja loodetavasti teevad ka seda edaspidi. Nii et aitäh teile kõigile kaasa mõtlemast ja endiselt te ju tunnete meid, kirjutage ja andke häid soovitusi ja ilmselt nii mõnegi poole teist veel pöördume, et saada teie ekspertinnangud tagasi. Olge terved! Algab kohvipaus ja laud on kaetud samas kohas, kus ka hommikul käisin, vaatasin, laud oli juba kaetud ja ostke raamatuid ja vestelge 2 meetri kauguselt ja palun tulge siia tagasi saali nii, et saaksime uuesti alustada 12:30. Aitäh! Tere tulemast tagasi! Kohvipaus läks edukalt, raamatumüügi kohta küsisin ka, raamatumüük oli ka läinud väga edukalt, aga oli olnud 2 sorti kahtlejaid. Ja neile ma ütlen, et raamatu kilohind, kui te seda katsute, on küllalt soodne ja teine asja, ega e-raamatut juba raamaturiiulisse ei pane. Nii et kes pole veel vaadanud või mõelnud, siis palun mõelge. Aga saabub üks tänase päeva kõrg hetki ja nimelt haridusuuendusliku algatuse tunnustamine. Ja auhinna, mis on juba siin, annavad üle Tallinna Ülikooli rektori kohusetäitja Priit Reiska ja Haridusteaduste instituudi direktor Tiia Õun. Nad ise kuulutavad ka ta välja. Tallinna Ülikool juba 2. aastat järjest annab välja haridusuuenduse auhinna. Noh, nimi ütleb juba ka, millega tegu on, ja see uuendus võib puudutada siis mingisugust edasiviivat asja õpilaste elus, õpetajate elus või ka siis koolis kui organisatsioonis tervikuna. Siiski ei piisa ainult sellest, et midagi uuenduslikku teha. On veel paar kriteeriumit, mis on vaja täita selleks, et sellele auhinnale kandideerida ja veel rohkem seda saada. Üks on see, et need uuendused peavad olema ellu viidud
tõenduspõhiselt. See siis tähendab mitte lihtsalt niimoodi, et tekis hea idee, vaid ikkagi tuleb analüüsida, tuleb kavandada, planeerida ja siis seda uuendust teha. Et see on väga oluline ja teine on ka see, et see uuendus oleks jätkusuutlik. Ütleme niimoodi, et jätkusuutlikust ette hinnata on võib-olla ka alati ei ole võimalik, aga vähemalt peab ta siis olema niimoodi kavandatud, et ta oleks jätkusuutlik, et ta ei oleks selline ühekordne asi, mis täna oli ja homme jälle enam ei sobi. Aga kes siis on selle aasta auhinna saaja ja mille eest täpsemalt ta selle sai, siis Haridusteaduste Instituudi direktor Tiia Õun tutvustab seda. Aitäh! Mul on hea meel öelda, et soovime sellel aastal tunnustada ennastjuhtiva õppija kujundamist Tartu Elakoolis Pro Tera. Ja ülikoolina tõstame selle haridusuuendusliku algatuse juures eriti esile selgelt sõnastatud eesmärki, mis on välja kasvanudki kooli tegelikest probleemidest. Ja selle muudatuse eesmärk on toetada õpilaste pikemate mitmeetappiliste väljakutsete sooritamist, rakendades coachivat suhtlemist toetavat õpilaste küsimustiku Spunk. Koolis läbi viidud rahuloluküsitlus annab sellest tunnistust, et uuendused on ka ennast õpilaste vaatenurgast õigustanud. Ja mida me väga tunnustame Pro Tera puhul, on, et muudatustel on just lähenetud tõenduspõhiselt, süsteemselt ja kaasatud on kogu koolipere. Ning esile tõstmist väärib ka see, et sellel muudatusel on kavandatud jätkusuutlikkus ning on näha, et see ongi saamas koolikultuuri päris osaks. Ja auhinna üleandmiseks palun siia Pro Tera direktori Marietta Venno. Auhinnaga kaasneb ka võimalus pildistada ennast ülikooli bänneri juures koos rektori ja Haridusteaduste Instituudi direktoriga. Nii et palun minge oma lillede ja tunnustusega sinna. Hinna teine osa on õigus pidada 10-minutine kõne. Head haridusest mõtlejad, haridusmõtte konverentsil osalejad. Mul on suur rõõm ja väga suur au esindada siin täna üht kooli, Tartu Erakooli, kes on jõudnud teismelise ikka, ehk siis saanud 13-aastaseks. Me oleme kogu selle aja kõigi nende aastate jooksul püüdnud olla heade praktikate kool, mis meie terassoofiast lähtuvalt on valmis siis sellised mitte toimivad lahendused hariduses jätma, ja võimalikult targalt ja julgelt ellu viima uusi. Eesmärk ei ole mitte muudatus muudatuse pärast, vaid eesmärk on ikka olla inimesele, nii lapsele, noorele kui täiskasvanule parimaks partneriks tema arenguteel. Ja me tõesti väga täname seda märkamast ja tunnustamast, aga oleks aus rääkida, et mille eest siis just meile sellise haridusuuendusliku algatuse auhind. Nimelt 1,5 aastat tagasi me otsustasime luua uue koolimudeli, kus teismelised, need kõige armsamad, need 7., 8., 9. Klass, õpivad eraldi koolis ehk pro-gümnaasiumis, mille nimetasime siis pro-teraks. Ja meie suurimaks väljakutseks selle juures, ja
Selleks suurimaks väljakutseks sai luua terviklik mudel. Mitte teha ühte või kahte uut asja, vaid niisugune terviklik mudel, kus, siis kuidas toetada motivatsiooniteooriast lähtuvalt teismelise ikka jõudnud noort, nii et temast kujuneks ennast juhtiv inimene. Ja siin teie eeslaidil on meie kooli DNA, nagu me seda nimetame, kus kirjas siis mitmed erinevad lahendused praktikumidest, temporühmadeni või enesehindamisest ajutreeninguni. Ja suurim uuendus, mis on ilmselt kõige rohkem seotud auhinna saamisega, on väljakutse õppe. Iga Proodera õpilane valib endale ühe õppeaasta jooksul 6 punkti ulatuses erinevaid väljakutseid erinevatest valdkondadest või kastidest, nagu te siin näete. Ja need on niisugused mõnusad pingutust nõudvad proovikivid, mis vaatamata sellele, et vahel on neid ka raske ette võtta ja võib-olla oleks palju mugavam 6 punkti saamiseks 6 korda teatris käia, pead sa alati proovima teha midagi uut, ajama seda oma asja, mis sind pingutama paneb, ettevõtlikuks kujundab ja arenema suunab. Mitmed väljakutsed on esialgu keerukad ja siis on tiimijuhid need, kes pakuvad tuge coachingu abil, et noor siis ikka jõuaks küsimuste toel just oma lahenduste, oma vastusteni ja just nende oma eesmärkideni nii, nagu ta neid siis seadnud on. On sellest kõigest ka kasu? Meile tundub, et on. Jaa, meile tundub, et on, sest asjad toimuvad, nagu need pildid illustreerivad. Korraldatakse erinevaid õppekäike giidide ja bussidega kokkuleppimisest kuni kohtumistundideni välja. Kujundatakse koolikeskkonda ja seda kõike teevad iga viimse kui detailini õpilased ise. Iga väljakutse planeerimine algab siis tõesti coachiva suhtlemisega seotud kohtumisest oma tiimijuhiga, kus siis kogu plaan läbi räägitakse, aga enamasti jõuavad need noored siis tõesti selliste väga ägedate tulemusteni. No kui mõnda pilti siit näiteks kommenteerida, siis õpilaste õpetajate korraldatud jalgpallivõistlus või siis 9. klassi noormees Sander leidis, et terve lend tuleks ajaloo õppes kindlasti Viimsi sõjamuuseumisse viia, mis lõppes sellega, et ta võttis 5 eri firmalt bussipakkumised, mis siis ikkagi on soodsam, et mitte kulutada. Või näiteks noorte endi ostetud pingsilaud, milleks nad tulid alguses minu käest raha küsima, et oleks ju sellist asja ometi vaja. Ja kui ma teatasin, et uuel koolil on raha nüüd niimoodi otsa saanud, et kohe ei jagu, siis nad otsustasid korraldada pingsilaada, kus ise siis küpsetati, müüdi ja saadud tulu eest siis osteti, kõigepealt telliti, siis osteti, pandi kokku pingsilaud, mida ei tea, mis moodi hoitakse. Üks väike kild tuli sealt praegu kogemata küljest ja kõik teavad, kuidas see juhtus ja millal see korda saab, see on nende asi. Nii et niimoodi me seal siis toimetame, erinevaid näiteid võib veel väga palju tuua, aga me näeme seda, et nende ise valikute tegemise kaudu kasvab selline eakohane vabadus, iseseisvus, vastutustunne. Kasvab motivatsioon, sest et igaühel on tõesti see oma asi ajada. Neil on võimalus kujundada oma keskkonda, nii vaimset kui füüsilist keskkonda ise. Saadavad kogemused on kindlasti sellised elulähedased ja need nõuavad pingutust, ilma pingutuseta arengut ei ole. Ja nii toimubki kasvamine ennast juhtivaks õppijaks. Panin siia ühe slaidi peale ka selle, mida õpilased ise neist väljakutsetest arvanud on ja öelnud siis seda, et enamik neist arvab, et nad on sellised põnevad ja arendavad ja kindlasti võimalus koolielu ise korraldada, aga mis võib olla kõige olulisem,
see , et nad tõesti tunnevad , et nad on tiimijuhi poolt coach ival moel siis hästi toetatud . Ja kui nüüd küsida , et kas selle coaching'u toel siis ka tegelikult noorte tegutsemisviis muutub , just seda , kuidas seda mõtlemisviisi ja tegutsemisviisi muutust mõõta ja analüüsida , õppisime me siis eelmisel aastal Tallinna Ülikooli tulevikukooli programmis , kus koostasime nimetatud küsimustiku spunk , mis aitab siis seda uuendust targalt uurida ja mõõta , mõista takistusi ja kavandada nende noorte toetamise võimalusi . Kui ma nüüd osav olen , siis ma saan teile selle küsimustiku algusosa siin ka näidata . Umbes 20 on neid küsimusi , millele õpilane vastab siis , kui coach'iv kohtumine on toimunud ja ta on saanud nädal või kaks siis tegutseda oma väljakutsega , et kui kaugele ta jõudnud on , mis teda takistab , millist tuge ta veel vajab , et siis tema teekonda paremini kaardistada . ja panen siia lõpuossa ette meie kokkuvõtva sellise plakati , mille me tulevikukooli programmi lõpus tegime . ja tahan lõpetuseks öelda , et see kõik oleks saanud teoks , soovin ma esmalt tänada meie koolipidajat , Hariduse Edendamise Sihtasutust , eriti Urmot , selle vedajat , kes on Proterale hea raja ehitanud . ma tahan tänada kindlasti Tallinna Ülikooli tulevikukooli meeskonda , kes on aidanud hoida tõenduspõhiselt jalad maas , aga pilgu ikkagi kogu aeg innovaatiliselt tulevikus . ja kõige rohkem loomulikult meie Prodera inimesi , kes on andnud neile lahendustele tiivad , kes julgesid tulla pardale ja kellega koos on suur rõõm koos kasvada ning võtta vastu uusi julgeid väljakutseid . Suur tänu ! mul on teile üks küsimus ka , ärge veel ära minge , et kuidas mu laps teie kooli pääseks ? Meie kooli kodulehel on olemas registreerimise ankeet , see tuleks ära täita ja siis me kutsume teid vestlusele , et rääkida läbi , millised teie ootused on , millised meie ootused on ja üks niisugune asjalik kokkulepe sõlmida , et lapsel oleks selles koolis hea õppida . nii saabki . aitäh , ja nüüd on , tegelikult on ütleme siis uus vanasõna , et kiida teist ja küll sind ka kiidetakse . aga ootamatult on asi nii lühike , et alles me tunnustasime , kui juba on tulemas see , kes tahab ka meid tunnustada . ja nimelt on ettevõtlik kool , kes on need mõtestanud kui kaasaegse hariduse kvaliteedimärki , siis toonud oma auhinna siia ja sõna on teil , ettevõtliku kooli arendusjuht Heidi Uustalu . tere ja aitäh selle võimaluse eest see tunnustus üle anda sellel kenal konverentsil . Minu kõrva on täna vist kõige rohkem jäänud siin sõna tõenduspõhine . ka meie tunnustus , meie võrgustiku tunnustus läheb tõenduspõhisuse eest . Selle eest , kui palju meie kuldpartner 2020 aitas meil paremaks saada . Tuli oma ekspertnõu ja abiga appi ja tänu sellele saame meie hakkamasaajate kasvatamisel jälle natukene osavamaks , tublimaks ja paremaks . mul on üle anda tänukiri ja meene . mis on valminud õpilaskonkursi raames just nimelt kuldpartneri tunnustamiseks , kannab ta nime Tunnustuse majakas
ja on siis tehtud ühe Pärnu Rääma põhikooli 7. klassi lapse poolt. Ja nüüd siis meie tänu ja kultpartner, ettevõtliku kooli kultpartner 2020, see on päris esimene kord üleüldse, Tallinna Ülikooli Haridusinnovatsiooni Keskus. Auhinna osa on taas võimalus pildistada. Heidi, mul on teile üks küsimus ka, tulge palun veel siia. Et mulle millegi pärast tundub, et viimasel, noh, ma ei tea, aastal või viimasel ajal on teil olnud aega, tahtmist ja põhjust mõtiskleda, mis asi on kool, miks me seda peame. Kui ma ütlen, et kui te räägite oma kooli juhtimise filosoofiast natukene praegu teistele, kas te saate kohe sellega hakkama? Olen sellele teele sattusin ilmselt tänu just ettevõtlikule koolile, kui ma hakkasin aru saama sellest, et täna koolis ei ole päris nii, nagu mina tahan, et oleks. Aasta oli siis 2006, päris ammu juba, ja huvitavast koolist ei räägitud siis veel suurt midagi ja tuli hakata endal teed otsima. Ja nii me siis liikuma hakkasime ise kogu aeg õppides ja täna ma, noh, võibolla kõige lühemalt saan kokku võtta selle mõtte Mati Heidmetsa abiga, et kool on eluks kasvamise koht, kus valmistatakse elueksamiks, mitte eksamite eluks. Ja selle nimel ma siis oma 15 koolijuhi aastat, 15 ei ole, 12 koolijuhi aastat pingutasin, ja täna siis selle nimel, et see mõtteviis jõuaks rohkematesse koolidesse üle Eesti. Täna on meid 125. Loodan, et mõne aja pärast rohkema.